Ia, e muai foi ona ou faatalofa ma ofo alofa atu Samoa i lau faasausauga lenei foi vaega o le afiafi. Ina ua 3 minute ua tea nei le itula 5 i le taimi a matou i Niu Sila nei i le aso Faraile. Aso faaiu foi o galuega. Tele lava foi o le toatele o le mamalu o le atunuu, aemaise o galuega a le Malo. Ia, e amata i le aso Gafua ae faaiu i le aso Faraile lea la ua toai taunuu matou i Niu Sila, tutusa ma taimi a Ausetalia, oi ma aso a Ausetalia ma Samoa. I le aso Faraile lenei i le faaiuga o lenei vaiaso, aso 19 o le masina lona 5, 2023, ofo alofa ma ou faatalofa ma ou faatulima atu, ia ma ou faamalo atu foi. Malo le pale, malo le folau, malo le faatoatoa i le paia maualuga o si o tatou atunuu. Ia, mai lava i ona ao seia oo i ona iu, ia, mai le faasauga o ao ma le atu folasa. Ioe, aua foi paia ma mamalu o Samoa, ia, e le toe tau gafataulimaina i se faamatalaga pe aofagaina foi i se tala a se ata i lenei vaega o le afiafi, aua o mamalu lava o Samoa, ia, ua taoto paelago. E pei lava ona ou fai atu i aso uma, e leai lava se vave na te pulumafuaina Samoa o le atunuu tofi. O le atunuu ua uma ona taoto ona aulape, o le atunuu ua uma foi ona tuumatamaga. E iloa lava ala o tama, ia, o le a foi le maualuga o le vanimonimo, e iloagofie lava fetu o folauga. Ia, aemaise foi o le loloto o le moana uli, ia, ua iloa foi ala o i'a feai. Ia, o Samoa la, o le i'a e iviivia, ou te fiafia i lenei vaega o le afiafi ou te toe faafeiloai, ia, ma ou toe sau foi se i fai le tautua. O le tautua e faaauau, o le tautua e fai fiafia, o le tautua foi e fai ma le laumata ataata. Ia, o ou mamalu Samoa, o ou paia sulupapa, ia, aua le papalega o Samoa, mai lava i le matasaua, ioe, i le matailiili o le Tuimanua, ia, aua foi, ioe, le uliuli ma le ogeega, ioe, aemaise o Fotulegaee ma Malo Tumau, ia, Gagamoe, Pagopago ma Oloitafuga, ioe, Laloifi ma le Falesau ma le Fale o Mavaega, ia, o malae ma maota faitauia ia, ia, o le motu i Sasae, aua Manua, ia, ae tainane foi o le motu i Salaia, ou te faatulou ma ou faatalofa atu ai i outou paia ma mamalu. Ia, faasolo lata faatalofa i paia o le motu aulelei o Upolu, ia, amata mai ia te oe, ioe, matafanua mai ai oe le matamatagi, ia, aua foi i ao fetaiai o le Tuiatua faanofonofo. Ia ao Atua, uso Atua, ioe, Tulaniu, iu o Atua, Atua le tonu ma Atua faiga ma Atua le fauono. Faatalofa ma ofo alofa atu i lenei vaega o le afiafi faasolo mai lava i le faletua Masaga, ioe, aua le itutolu o Sagaga ma le Faleono o le Atigaga, ioe, Sagaga i Ailaoa, Sagaga i Palalaua, Faleata ma le Gafa, ia, ma itu uma o le faletua Masaga, faatalofa ma ou ofo alofa atu i lenei vaega o le afiafi ia te outou i le toai taunuu ai foi i siui o lenei vaiaso. Ia, sausau le tatou faatalofa ia Aana, ioe, paia ia Aana eseese, ioe, aemaise foi o le aiga e fa ma laau na fausia e fa, ia, aemaise foi o tootoo e faitau i ai Aana Atoa ma le fale Aana, tootoo o le Ulumoega aua Alipia ma le Toaiva. Ia, ou te ofo alofa ma ou faatalofa atu ia te outou uma lava i lenei vaega o le afiafi. Ia, afe lau faatalofa ia Aiga i le Tai. Ioe, fai mai o Aiga i le Tai, ia, o le tootoo lava ia o le manino o le fealofani o le tootoo o le filemu. Ia, a o le, a o nai o tatou motu foi e tamaoaiga ma faaoloaina e le Atua e ala i le mataiai o le gataifale. Ou te ofo alofa ma ou faatalofa atu ai, Aiga i le Tai i lenei vaega o le afiafi. Ia, auvaa foi o Fonoti, ou te le faagaloina outou. Ioe, fai mai o le auvaa malosi, o le auvaa tau, o le tupu tafaifa o Fonoti. Ia, malo le folau, malo le faatoatoa. Ia, laasia lau o le fo ma tatou o i le motu tele. Leaga o le tatou faatalofa lea na folau mai Manua, tatou ifo i Tutuila po o Salaia, afe mai Upolu, taamilo atu i Manono ma Apolima, ia tatou faatili loa foe mo le ae aua le motu tele i Salafai. Ia faatalofa atu i le motu, fai mai o le motu e fai mea mafai, e aulelei, e loto tetele ona tagata. Ioe, taoto ai pule e ono, pule ono i Salafai. Ia afai la e alu atu le pasi ou te muamua tatou alu atu loa kau i nai moli e tasi lava nai tatou moli i Salafai pe a e taunuu i Salelologa. Ia amata loa le tatou faatalofa e tatou te ui i le itu Kamakau. Ae talofa i Faasaleleaga atoa ma ona itu. Amata atu lava i Tafua Salelologa, Maota, faasolo atu lava i Salelavalu ma alu atu ai lava seia taunuu atu lava i le faatausiusiuga o le itu Faasaleleaga i Amoa, i le laulelei o Amoa ma ona itu. Ou te faatalofa ma ou ofo alofa atu i lenei vaega o le afiafi. Ia, sosoo atu laia, faasolo atu i le, ioe, i le itumalo o Gagaemauga. Ioe. Faasolo atu i ina i Patamea ma Samalaeulu, Mauga ma faasolo atu ai lava. Ioe, aua foi tootoo o Vaituutuu ma ona foi itu, faatalofa ma ofo alofa atu i lenei vaega o le afiafi. Ia, alu atu ai lava le tatou faatalofa, tatou laasia eleele foi o le Lilomaiava, aua foi Finao, ia, ma Gaga ifo mauga, ia ma faasolo atu ai lava i lona foi itu atoa lava, seia paia Sasina ma alu atu ai lava i o i le Tui Maopo. Ou te faatalofa ma ou ofo alofa atu i lenei vaega lava o le afiafi. Ia, faasolo ai lava le tatou faatalofa, alu atu lava le tatou pasi, pei o lea tatou te tietie i le pasi e taamilo i Savaii. Ia, ua tatou laasia eleele o Vaisigano, ioe, fai mai o le vai silika, a lafolafo ia ona anta i luga o le vai, Oka e ila, ioe, pei e siliva foi lele. Ia faatalofa laia i le Atuasau atoa, Vaisigano muamua ma Vaisigano lua, faasolo atu ai lava. Ofo alofa atu, alu atu lava i Asau, Auala, alu atu i Vaisala, ioe, maua le soaka, sosoo atu ai ma Fagasa, alu atu ai ma Sataua, ioe, aeae mai luga i le aega, maua Papa Sataua ma faasolosolo mai lava Falealupo, ia sau i Tufutafoe, Neiafu, Falelima, ma itu uma o le Alataua i Sisifo. Faatalofa ma ofo alofa atu i lenei vaega o le afiafi ia te outou uma. Ia faasolo mai loa laia le sau ia matou i Salega, i Satupaitea ma ona foi itu, faasolo mai lava i Tootoo, Faletoi ma itu uma lava. Ofo alofa atu ma faatalofa atu, ona toe tini mai lea e faataunuu mai eleele. Ia, o le Lilomaiava foi, ioe, ia, aua foi Palauli ma ona itu, faatalofa ma ou ofo alofa atu. Ia, ua atoa la Samoa faapena. Ia, ona tatou toe faalele lea o le tatou vaalele mai maota tatou te toe foi mai atunuu i fafo. Faatalofa ia matou i Aotearoa nei, Aukilani, faasolo i Ueligitone, alu atu i le South Island, ofo alofa atu le tautai ae. Leaga o le tatou polokalame faaiu o lenei vaiaso, mea la lea ua ou naunau ou te fia faatalofa atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu aoaotetele. Ia, tatou felelei atu i i Magele, tatou o i Ausetalia, ou te faatalofa atu i Ausetalia uma lava le i luga o le polokalame lenei vaega o le afiafi, o le toatele ia o Sini, o Brisbane, Melepone, o Perth, Canberra, ia, mo le tele ia e i ai ma isi sikeke ou te le o iloa, a o lea e te mafuta mai ai. Faatalofa atu ma ofo alofa atu Asiata ia te outou uma. Ia, kilia le tatou vaa mai Ausetalia, tatou felelei sao i Amerika. Faamanuia atu le Aso Tofi, aua ou te iloa o le Aso Tofi lenei i Amerika. Aemaise Tutuila ma Manua o le Aso Tofi lenei ia latou. Ia, faamanuia atu ma faamalo atu lenei vaega o le afiafi. So o se sikeke foi o Amerika o lea e te maua mai ai, alofa tele atu Asiata ma le polokalame ia te outou. Ia, malo lava le onosai. Malo le faatoatoa. Ou te iloa o lena ua soo le lalolagi aemaise foi o le atu Pasefika ma le atu Europa ma Asia, ia Afelika ma isi atunuu, le Middle East. Ofo alofa ma ou faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi. Ia, tatou afe mai laia i luga o le tatou feoi o le talalelei, ia e matua lava le tuu ia te outou, la tou tapuaiga, malo afua ailao ua maua. Laulu Ivini, Johnny Taulia, le mafuta mai foi i lenei vaega o le afiafi. Ioe. Malo lava se i ou faitau atu lava le fetalaiga Asiata manaia le polokalame, manatua ifo le siva a Lulu mai Vini, a Lulu mai Vini i le aso 27 e faia, e fai le tausala manuia tiute o le afiafi Asiata alofa atu i Samoa uso, o ia lena. Ia, au kou faafofoga mai aso 27, ia o le siva tama o le Lulu mai Vini. O kou te silafia foi le mea e sau ai le igoa lea o le Lulu mai Vini. Ia, aua ne i misi ia te oe siva i le siva a tama o le Lulu. E tasi lava le Lulu mai Vini ia Samoa atoa e te maua i le nuu lea o Ulutogia i Aleipata. Ioe, lena. ia aso 27 o uma e matuai fai ai tou vae. Natalie Pele Pesamino, faafetai le mafuta mai lenei vaega o le afiafi, aemaise foi o Johnny Finau. Ia, Lino Sulusi, aemaise foi o le tina ia Korokika and Ioane. A Wendt, faafetai le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. A Gogosina Tanuvasa Pepe, faafetai le mafuta mai, aemaise foi o Mati le Pule, Lima Elisala, Ronald, faafetai lava, aemaise foi o le susuga ia Joseph, ioe, matalatalanoa age ma le susuga ia Joseph, ioe, i le Messenger. Ia, manaia foi, malo lava foi le lagolago i polokalame aemaise foi o tatou tiute i le afiafi ma le afiafi. Ia, le tofi ia Mati le Pule ma le toatele lava o outou. Ou te toe foi mai ia outou. Ae momoli lau faafetai ma lau faamalo i tatou kamupani lagolagosua, tatou sponsors, e i ai tatou faatalanoaga, ae aua tou te atu matagi, ma tatou faasoa ai foi i lenei vaega o le afiafi. Ae se i ou alu muamua e faafetaia tatou kamupani lagolagosua, le Tasi Market ma le latou auaunaga, tatou faleoloa. Tou vaai mai i nai au ata ia na pue age nei, some of my works today with the boss o le tatou Tasi Market. Yeah, have a look at some of the photos I took. Ia, nisi o, se taimi, e uma le malologa ona tatou faafeiloai laia o le pule o le tatou faleoloa lena i West Auckland, ae tou silasila mai. O nisi na o oloa la e maua faausi, o konaki, o le masi, ma mea uma. Tasi ia o oloa foi lele manaia a, o la e te maua i na i le tama lea i West Auckland. Ia, o ana le lala le taeao, sa ou alu atu ai valaau mai le susuga i le Pule Sili o le Tasi Market, le susuga i le faafeagaiga atu o le Afoa. Mai Asiata faamolemole pe mafai ona e sau se i tatou olua ua mama'i la'u aufaigaluega, la'u faikiliva. Ae tou te silasila mai i le ata lea ou te avatua, o le shopping atoa lava lena i GI. Na ua i ai le tasi barber and hair salon, na ua i ai ma le tatou tasi market, i ai ma le Pasifika, le tasi Pasifika. O lea o le a maua uma lava e le tasi brand ia leleiga faleoloa uma lava. So amuia outou ia i GI. Na ua ou tago tuu atu le ata lena. Ia, ioe, ae faaiu loa i kiekiega kiliva kama. Ioe, ae se taimi o le tatou polokalame, ia o le a tatou afea le faleoloa i Massey, leaga e i ai tatou oloa matautia ia e ono taunuu mai le tatou weekend. Ia, Pacific 40 ma le Talofa Voucher, le gata i lea o le Samoa Tourism Authority, faafetai tele le lagolagosua. Ia, le gata foi lea o le Maota Samoa Service Stations i Vaitele. Fogaa Viitai, malo lava le onosai i lenei vaega o le afiafi aemaise foi ia o le faletua o i ou koe vaai usausa e Peter Palepoi, faletua ia Faafou, aemaise foi o le nofo a alo lau tama aulelei lea o Jacob. Alofa tele atu foi i le afine ia Elaina, e mafuta mai nai Sini Ausetalia. Ia, aemaise foi o le tuafafine ia Rosa Tavui ma le toatele lava o outou. Aua tou te o ese, e uma toe fai le tatou faaauau le tatou talanoa aemaise foi o nai vaega taua. Ae tatou te o atu i le malologa, na ona foi mai lava, tatou siaki, ke le iloa po ua taunuu le tatou i'a felesi mai Manono, ae fia asia o i West Auckland i le tofa sooalo, a le Sir Andrew, pe a maea tatou faasalalauga faapisinisi nei. Lava Samoa. O lea ua taunuu mai i faleoloa le Tasi Market i Niu Sila nei e tatou oloa o meataulima eseese mai Samoa, e pei o fue ma tootoo lauga, tuiga ma tano paluava, ula fala, ula nifo, titi fulumoa faapea ma nifo oti, ma le anoanoai o nisi o meataulima eseese e te filifili mai ai. Maua foi a tatou taumafa eseese mai Samoa e pei o i'a, ula ma fee, faapea talo, ulu ma fai, i se tau taugofie tele. Valaau nei loa le numera o lo o i luga mo nisi o faamatalaga. Le Tasi Market, le tali o lou manao. Oh, wow. Oh, God, make you feel, eh? Ah, just give me a second, eh? Hello? Auntie! Oh, mai uko. Sorry, uso. Ka ngai sen me sa kupenga si pa problema lunch pa okay. Baby, what do you want? Barbecue one? Barbecue. Oh. Che fa mole sorry. Thanks. Love you. Love to the family. Okay. Hello, Vaku. Yeah, bye, bye, auntie. Barbecue? We have the barbecue, please. Talofa voucher. Thanks, Talofa voucher. Do you know how much I love you? No. No. Ia, fiafia toe faafeiloai atu i le toe taliu mai o le polokalame mai malologa masani i lenei vaega o le afiafi ina ua 16 minute ua tea nei le itula e 5 i le taimi a matou i Niu Sila nei. Faatalofa i le tofa ia Tauai Likati Sua aemaise o le tausi le tina Aunty Avea, e mafuta mai lenei vaega o le afiafi aemaise foi le susuga ia Leonia ma le toatele o outou, aua tou te popole ou te toe foi mai lava toe avatu lau faamalo ma aemaise foi o le susuga i le Moeleoi, susuga ia Gasu Lautafi, faafetai le mafuta mai. Ona o lea ua maua le ma fesootaiga ma le tatou faleoloa le Tasi Market i ina i West Auckland, ia o lo o tautua mai ai ia ma le tatou manager, ia le tofa ia Sooalo po o le afioga ia Lesa Andrew Tuuaga. Malo le soifua Andrew lenei va lau tofa Sooalo po o lau afioga Lesa i lenei vaega o le afiafi. Ia, e faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi i lau tofa foi i le Vaimalae, po o lau tofa Asiata. Ia, faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, ou te manatu lena ua maea ona e tulaupua ma tapui foi ia paia ma mamalu o si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi, ae o le a tagai sao lava i le ta faasalalauga ma le ta, ia ma le ta faalauiloa foi i lenei vaega o le itula o le afiafi. Faafetai. Ia, malo. Ia, ua foi tamaiti o le motu e fai mea vavave lava e le toe tau paopaoina, fiafia ua maua le ta sootaga. Ia, se i fai se tala. O a mai, ae ta te le i o i ta faapitoa ma ta faailoa foi o lenei aso. O a mai le kau ia tatou i West Auckland? Ia, mo le faafesili a lau, lau, lau tofa Asiata, taimi nei ua fai sina faauli foi o, o le foi itu o le tatou atunuu. Ia, ua fai foi sina kimutimu mai. Ia, pei ua tau lagona foi le malili i lenei vaega o le aso. Malo faafetai. Ia, viia le agalelei o le Atua, faafetai le tautua i le atunuu aemaise foi o i latou o Samoa ma le Pasefika ma tagata faatau fegasoloai. Se i fai se tatala, o a ni ta faapitoa a o o le fesili foi le isi toatele i tatou i'a mai Samoa pe ua taunuu, ia a o le a foi se tala mai i nisi o faalauiloa o lenei taimi faamolemole le sa. I le tusa foi ma lenei vaega o le, o le aso i le faalauiloa foi i le tatou fale nei. Ia, e lelei se i lea ona tuusao atu le tatou live i le tulaga o lo o i ai tatou food boxes a. Ia, pei ona i ai tatou auaunaga i lenei taimi. Ia, lea ua taunuu mai tatou, tatou, tatou nisi vaega lea o le tatou auaunaga. Ia, e piki foi pusa, ia, aua foi ia nisi foi o tatou atunuu o lo o faapena foi ona maua foi i tulaga o le faamai o le Koviti, ia, le gata foi lea, ia, o nisi foi vaega e fesoasoani ai foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. O le faalauiloa o le tatou food boxes, ia, e mafai ona e valaau mai ma faatonu ia nisi o faatonu mai ia ni au, ni au pusa, ia ona tapenapena lea ia tatou auaunaga ma le tatou pulega o le tatou faleoloa nei, e ni pusa e fuafua i le tau e te e te e te gale kia kia foliga mo le mo lea pusa a o tatou pusa lea e taimi nei e $40 ma le 60 ia e oo atu lava i le $100 le pusa. O le worth o le tatou pusa 40 e ova e ova ma le $60 ia le tatou pusa lea. Ia pei o tele lava la o tatou sosaiete ma faalapotopotoga foi e e galulue faatasi ma le tatou tasi mate, ia o lo o alu lava i le pusa 40, ia ona o le tetele o pusa lea e fai foi ona auauna ai le tatou tatou faleoloa nei. Ia le gata i lea, e i ai tatou faleoloa i i GI ma Papakura e fai ona agai foi ma oka ai au pusa, ona kiliva atu lea e tatou kiliva i le aso Lua ma le aso Faraile. Ia, pei o le vaega lena muamua lau fetalaiga Asiata i lenei vaega o le afiafi. Malo faafetai. E mafai ona e tau faasoa mai o a ni nai oloa o lo o mafai ona maua i totonu o pusa nei, faataitai ina ia silafia e le toatele? Ia, mo le silafia e le paia o le tatou atunuu, o oloa o lo o totonu o le tatou food boxes, ia, tai pei o fualaau aina, fualaau faisupo, e amata atu i le kapisi, o le kaloki, ia o kukama, o tamato, ia o lettuce, a, ia e oo foi la i tatou fruits, ia e leai se fruits e le e misi i totonu o le tatou pusa. Ia o le apu, a, o le moli, o le pea, a, ia o avoka, ia o le tele foi o agiagi ma pakeka ma meaai fai ma oloa ma tatou fualaau ma e faisupo, ia lea e i totonu ma le tatou pusa nei. Ia le gata i lena, ia e maua le susu, maua, maua le fagu susu e lua ia ma falaoa e lua, a. Ia, o le worth o ngā mea uma, ia o le $60 agai i le $70. Malo faafetai. Ia, malo faafetai. O lea e tele ina pisapisa nisi e tatou oloa ia o le i'a, aemaise le tatou i'a mai Manono. Ua tau maua mai se tatou tala i tatou fresh i'a mai Manono o le poge, o le alogo, aemaise foi nisi o oloa? Faafetai, ou te iloa e tele o le tatou atunuu lea e agai mai ma tulituli mai foi ia le taimi e taunuu mai ai le tatou oloa lea po o le tatou i'a mai Samoa. Ia, mo le silafia e si o tatou atunuu, ia o lea e taunuu mai taeao le tatou i'a. O se taimi taeao taeao, ia o le a taunuu mai le tatou i'a i totonu o le tatou faleoloa. Ia, ae lelei lou agai i luga o le tatou website, ia po o luga o le tatou live. Ia, o le taimi e taunuu mai tele o tatou oloa, o le taimi foi lena e laku ai i luga o le tatou live po o totonu o le tatou le page o le tatou Tasi Market. Ia, pei o le tulaga lena e agai ai mo i latou e mamao, tau mamao ma tatou, agai sao lava i luga o le tatou live, ia ina ia silafia laia, o lea ua taunuu i totonu o le tatou faleoloa ia le tatou i'a, ia ma le tele lava o nisi o vaega taua, taeao taunuu mai le tatou taamu. Ia, o siamu, siamu popo, o le laupele, ia, ma le tele o isi tatou oloa ia la a amata lava ona taumafai ia le auaunaga Tasi Market. Ia ma le afioga foi i le Tapaau Faasisina po o le afioga po o le susuga i le faafeagaiga, ia ma le faletua ia Helen, ina ia tatou taumafai e fesoasoani i tatou atunuu, i si tatou atunuu ia i tulaga foi i pisinisi ma tulaga faapena, ina ia mafai ona tatou fesoasoani atu ai mo le aumaiga ma faatau atu i le paia o le tatou atunuu. Malo faafetai, faafetai i lau tofa Sooalo po o lau Afioga Lesa. O lea ou te tau vaai atu, a sao lau tau vaai atu i ou tua, se Tusi Paia ea i ou tua po o se Tusi Pese? Manaia le faafesili a lau uso, lau tofa Asiata. O le tulaga lena, ia, mo i latou, ia, o e lua Tusi Pese i totonu o le tatou tusi, tatou fale nei. Ia, Tusi Pese lea mumu, ia, pe o le Ekalesia Metotisi po o le Lototoga, ia, ma le tatou Tusi Pese a Taiti, lea i totonu o le tatou faleoloa nei. Ia, le gata la i ina, e na ma isi tama ia e lua. Tama muamua, ia, o le tatou Tusi Paia, mo i latou e fiafia e faitau Tusi Paia. Ia, aua au lea i lau Tusi Paia i le fale. Ia, ae ua fai sina leva, ua tatau ona sui, Ia, ae ua fai foi la sina, ua amata ona maumau e tapuni ena lea ona le faitau soo. Ia, malo, ioe. Ae le gata la i ina, oi, mo i latou la lea e fiafia i le tulaga lea tau i le tatou aganuu. Ia, tatou tusi faalupega lea, ou te iloa le tusi faalupega lea pe fai sina matua tele o le tusi faalupega lea. Ia, e le gata i malae, ia o tatou ie, ia le gata foi lea, ia o lo o sau foi i totonu i i igoa ipu, ia ma le tele lava o mea taua i tusi faalupega lenei. Ia, e agai mai ma fesili i lea foi vaega, ia mo le faaaloalo pea i luma, ia ma aemaise lava le au saili mafua ma le au fai tootoo uli ma le au fai fue. Malo faafetai. Faafetai Soalo o lea e fesili mai le toatele. Manaia le ta faatalanoaga o lea toatele lea e fesili mai. E fia le tau o le tusi pese? E fia tau o tusi pese aemaise o nai tau na e alu ai tatou oloa? Faamolemole. Ia, o le tatou tusi pese, ia, e $45 le tusi pese. E tusa lelei lava tau o tusi pese e lua ia, o le tusi pese Taiti, ia ma le tusi pese Metotisi, $45. Tatou Tusi Paia lea e i ai, ia, e $70. Tatou Tusi Paia, $70. O le tatou tusi faalupega, ia, e $120, toeitiiti lava ou fai atu e 123, $120. Ia, o le tau lena o tatou tusi i le taimi nei. Ia, mo le silafia foi e si o tatou atunuu, e tele lava ma anoanoai isi tatou tusi ia e taumafai e aumai, ia aua lava le tautuaina o le paia o si o tatou atunuu. Malo faafetai. Malo faafetai. Ioe, ou te lagona foi ua ou moomia sau Tusi Paia leaga ua tau faaletonu lau tusi i le faitau soo foi. O lau pepa la, ua tau, foi lele ua tau magifi. Misi. Ia, lena la lea ua toe moomia se isi tusi. Ia, a, lea e faafofoga maua le mamalu o le tatou atunuu, lafo atu ia lau Afioga le Sa po o lau Tofa Sooalo, ia i nisi o vaega e te fia saunoa ai ae le i faamaea le ta faapitoa. Ia, faafetai tele. Ia, o lea foi ua e saunoa lau fetalaiga Levaimalae i tulaga ua misimisi pepa o lau tusi, a o lau tusi ua pupu ia faavaa, ua leai se faavaa i tua. Ia, ou te iloa, ia, faafetai o lea e tatou te fai lava ma tautatā le moa o le ala. Ia, ae o le isi vaega taua lea e fia faaopoopo i le ta polokalame i lenei vaega o le afiafi, o le tatou oloa si'akoa, mo le silafia e si o tatou atunuu, o lea e faaauau lava le auaunaga lea a le tatou faleoloa ma le tatou kamupani o le Tasi Market. O le maua le tatou pusa pipi, maua le tatou pusa mamoe, ia pusa eleni, pisupo, maua foi tatou pusa tuna, po o le tuna. Ia mo le tatou makoi foi, ia mo i latou foi e fiafia e taumamafa le makoi, ia ma le alisi, ia e maua i totonu o le tatou faleoloa nei, agai mai nei, maua le tatou taga talo atoa pe a faapea e manaomia lea fesoasoani. Ia, ou te iloa o se vaega mulimuli lea o le ta o le faasalalauga foi ma le faalauiloa o le tatou. Ae aua ne i galo taeao, asiasi mai i le tatou fale, ia po o le tatou address lea o le 1/2 Triangle Road, ia pei ona e faalauiloa foi i le tele o taimi. I le fetoaiga tonu lava lea i le tulimanu lea i le mea lea e i ai le roundabout i Town Park Road, ia ma Triangle Road, o i ina tonu o lo o i le tatou faleoloa. Ia ae susu mai ma tala mai au, ia e faafetai atu foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o lagolagoina le tatou auaunaga. Ia mo le tou silafia, ia o le taumafaiga lava a le Tasi Market, ia po o le pulega foi ma le susuga foi i le alii pule ma le faletua, ina ia mafai ona maua se mea e iloga ai lo matou auaunaga e tusa ai foi ma le tatou faleoloa nei. Ia le gata i lea, o isi tatou lala e tolu pe fa, le gata i ina le tatou faleaiga, ia agai foi i ina, ia aua le lagolagoina foi o tama fanau, ina ia mafai ona fesoasoani atu foi i le paia o si o tatou atunuu, ia o lo o tapuai mai i si o tatou atunuu o Samoa. Faafetai lava lau fetalaiga Asiata. Ia, malo faafetai, faafetai o lea ua faamailo le seuga i lenei vaega o le afiafi aemaise foi o le tele o tatou oloa ma le auaunaga. Ia, fiafia foi le loto, ou te iloa o le a faaauau foi, maua se isi o talaolao i le la vaiaso fou. Ia, o lea o le a sau lava le tatou update. Ia, ae mo lenei taimi, manuia lava toe taualumaga o lenei afiafi ma tiute faasoifuaina. Ia, soifua ia. Faafetai. Ia, lena sa mo outou faafofoga mai i le tatou zoom out, po o le tatou call out. Ia, e lelei lava lo outou silasila atu, ia, i le tatou oloa aemaise foi o le lagolagosua ma le tatou ripoti mai le Tofa Sooalo, po o le Afioga ia Lesa Andrew Tuuaga. Ia, o ia o le pule o lo o vaaia le tatou faleoloa main lea i ina i West Auckland, i le 1/2 Triangle Road. Ia pe a e fia afio atu. Lea foi ua tele mai kou tala ina ua ou fai atu ua tau faaletonu lau Tusi Paia i le faitau soo. A e fia talitonu, na e fesili lea i lau faifeau, o au e faitaua le Tusi Paia a le matou falesa. Ioe. O lona uiga la, o le olaga o le tama faasalalau, o le olaga e pipii ia Iesu. Ioe, e ala mai ana afioga. Ioe, se ke o fua foi i fesili pe mo se Tusi Paia pope. Ia aua ne i galo, faafesootai. Ae tago nei, galo tago foi lava ta sue i luga o le Facebook po o luga o le Google, e te maua ai le tasi market na i ai ma le tatou numera, na e tago loa laia le vili. Ioe, maua ai ma avatu ai se Tusi Paia se i tau fesoasoani ai foi i le olaga o lo o i ai. Ae talofa atu ia Moana. A lea mafuta mai le tuafine ia Moana, Tom Week, i lenei vaega o le afiafi. O le tatou i'a, o la ua uma ona, oh, ka le manaia. Ioe. Ryan, I sent you some fishes photos. Se tuu ifo i luga le tatou ata ia faamolemole. O tatou, o i'a ia na pue mai e le aufaifaiva mai Samoa, i nisi o nisi o vaega o tatou i'a ia la aumai. E vaai lea i le tama lea, ia, ma le isi la, mo le lea se i uma atu atu se i tau ready mai le ata lea na ou avatua nei, aemaise la le isi tatou photos o le alogo, e i ai la le tama lena o le poge ma le alogo, lea la, ua tumu lava le kula i tatou tama ia lea ua aumai. O le fuga isi i'a, o le mataeleele isi i'a, se i uma tau sue atu leaga la e tau galu a. Ia ona maua lea o isi a tatou i'a ia e pei o le lo ma a lea ua outou silasila mai. Tama la na, ioe, le alogo ma le poge, la foi e sau, ma e sau ma le... Ia, i Samoa, e taunuu mai la le tama lena, mai, I think o lea a faataunuu mai nanei ua le air freight mai, e tatau lava ona available i le taeao. Afai o faafofoga mai lau Afioga Misa Unasa mai Samoa, faamolemole e fia faafelelei mai tatou i'a ia, ua, ioe, ua naunau lava i ai le toatele o matou i Niu Sila nei. Ia. Tusi Paia Palagi. Se kiofo se ia oukou. Taimi o le ua lea ua 30 minute ua tea nei le itula e 5. Ioe, i lenei vaega o le afiafi, a o i ai tama. Ua ou manatu lenei afiafi, o le isi au faatalanoaga lea o le a tatou sosoo mai ai i tua. Ua ou manatu, ou te reach out foi lele. Ioe. Sharon Elisa, Elisa aemaise foi o Luka se aso ma outou, se a outou. O manatu lenei afiafi, so ou reach out agai i nisi o tamalii o le atunuu o la i Amelika. Ah. Ou te tago lava la au koe e faaaoga mai tagata o lea e kele gaeva i luga o lau polokalame. Ioe. Faatalofa atu foi i si ou tuafafine ia Gaiuli Leausa, Tanielu Ki lea e mafuta mai foi i Samoa, tatou feiloai i le vaiaso fou. Ia, aemaise foi o le aiga atoa ia te outou, ia Leausa Faalili, aemaise foi la ia le tuafafine ia Tapunuu ma Sieni ma outou uma, aemaise o lau tama o Fiti, Logo Taeao. Alofa tele atu ia te outou, aemaise foi o le tuafafine ia Sabina Stowers. Now, Rachel, se i fai atu lau tala lea, o lea o le a aumai i luga le isi au malo lea, o se tama fai pisinisi, tamalii foi, ia ua retired foi i galuega, o lo o afio ma papaaao i Las Vegas, i Amerika. Ia o se tagata foi e le misi lava foi ona faasoa mai luga o le polokalame, molimoli mai ona alofaaga. Ia o oe foi la lea e te mafuta mai i le taimi nei, e ke kē ia i lou reach out ia ki oe, e ke sau luga se i fai se kakala, ma se i e faasoa mai po o a mai lena atunuu e te eva mai ai ma e saili malo ai. Ou te iloa la, ou te iloa po o lea ua available le isi au guest i luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Se i tau siaki atu lava po o lea ua available. Ia, a faapea o lo o ua seki, ia, o le a tatou fesootai atu i le afioga ia Aiolupo Tea, Tapeni Aiolupo Tuisavalalo, ioe, tamaiti o le Alataua. Ia, a o lo o afio ma papaaao i Amerika, ia i le vaega lea e fai soo ai le Sevens. Ioe, le tatou taitoafitu, ioe, a le atunuu foi ale po o le lalolagi lea e tele ina o atu ai le tatou manu Samoa taitoafitu ma pei o le faiga o puligisese i o i le la foi pitonuu. Ia, ou te fiafia e faailoa atu, o lea ua maua le ma fesootaiga, ia, ma le tama matua po o le susuga ia Tapeni po o le afioga i le Aiolupo Tea Tuisavalalo, mafuta mai i Las Vegas i lenei taimi o le po ia latou i le Aso Tofi. Ofo alofa ma faatalofa atu, ia, i lau afioga Aiolupo Tea, ia, suli ma feoi aua foi lenei vaega o le afiafi i le ta faasalalauga, ia, o oe foi o le tama o le Alataua. Afio maia ma tala mai o aao i luga o le ta polokalame. Ia, soifua manuia i lau tofa Asiata. O lea foi ua tu i le foe i lenei po, ia ma lenei itula i le polokalama matagofie o le tautai ae. Ia, ou te faatalofa atu i le mamalu ma le paia o le Samoa o lo o mafai ona faafogafoga mai i lenei po ma lenei itula. Po o le a lava le taimi o lo o maua mai ai lenei foi faasalalauga i lenei itula, aua o lenei ua po i matou i lenei itu foi o le lalolagi i Las Vegas nei. Ae faafetai tofa i le vaimalae, o ai na ilu o le a faapena ona afea i lou finagalo ma le polokalama a le tautai ae lenei tau tagata faatauvaa. Ia, ou te faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le faasauga a Samoa i lenei po, i ona tupu ma ee, amata mai lava i mauga maualuluga seia oo i mauga iti. Ia, o le faatalofa lena i lau Afioga le pule o le polokalama lenei po ma lenei itula. Ia, malo afua ai la ua maua i le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. Ioe, e iloa foi o le tatou polokalame e faapena aua foi le tau faagapeina le saunoaga a lau Afioga Aiolupotea. E leai o le agaga lava ia, ia ina ia tau fesilisili atu ma maua nisi o tamalii o le tatou atunuu, aua leaga o le aga lea o le polokalame na afua ai ona ou naunau e faaigoa le polokalame lenei o le tautai ae. E tatau ona ae i manuia faiva o faatamasoaliiga a lo tatou atunuu. Po o fea lava la le matafanua, o fea le siu o le fanua, ia o lea foi matavanu ma siuvanu o lo o faatuna-paulia ma, ioe, faatulivaegaui ai lo tatou atunuu, ia, ma ulufao aua foi le tulaga o le sailigamalo, ia, ou te naunau lava e faafeiloai ma faatalatalanoa po o a mai. Ia, o a mai ia Amerika? Ae ta te le i o e faatalanoa Amerika ma tulaga i nai vaega, ou te fia fesili leaga o lea e fesili mai le toatele, o le tagata foi ma lona faasinomaga. Ia, se i faailoa ia, o fea ni afioaga, ia aemaise foi o ni sootaga i totonu o si o tatou atunuu i Samoa. A po e maua mai lau Afioga Aiolupotea? Ia, I, o le fai ma se i tulou, masalo po o le faaletonu o le ia, o le fesootaiga atu nei ia te au, a o, you know, e le o maua atu lau, ia, lau fofoga e le. Le afaina, o lau faafesili, ia, e mafai ona e faailoa i le mamalu lautele o le atunuu, ia, lou faasinomaga, ia, aemaise foi o ni afioaga ma tamaliiaga foi aua le fofoga maimoa Samoa? Ia, faafetai lava i lau tofa Asiata mo le faafesili foi. Ia, mo le silafia e le mamalu o le tatou faasauga i lenei po. Ia, o lou igoa, o au na fanau i Vaiala i Samoa i Upolu lea po o Sisifo. O lou tamā o Aiulupotea, Toleafoa, Tuisavalalo, mai Neiafu. Ia, o le igoa lea ou te igoa ai, Tapeni, na faaigoa ai au e lou uncle. Lea sa fomai masalo pe te silafia Tapeni Faaiuaso, doctor. Ia, o ia lena na faaigoaina aumaia le igoa lea ou te igoa ai nei. Na ou tupu ma ou ola ifo lava i Vaiala. Sa leai se manatu o e maua le avanoa ou te fesootai ai i lou aiga i Neiafu. Ae peitai, faafetai i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi ua maua le avanoa e mafai ona ma feiloai ai ma lou tamā. Ua e toafa matou i le fanauga a lou tamā. O le fanau a lou tamā i lana faaipoipoga muamua. O lou tinā o Siatulau, e ulumatua le teine, e igoa ia Fuafiva, lona lua le teine o Aiga, o le tinā lea o le alii foi lea o Rene Aii, e silafia lau tofa Asiata. Ia, malie. Ia, ia, sosoo ai lea ma au, o au la le ulumatua tama a le toeaina. Ia, sosoo ai lea ma le alii laitiiti, e toafa la matou. O le alii la lea e igoa ia Peneueta, o lo o nofo foi o ia i California ma lona aiga. Ia, o le fanau matutua la lea, le faaipoipoga muamua lea a le toeaina, se i tulou le faafofoga mai a le atunuu. Malo lava, malo faafetai. Ia, o Vaiala la, lona uiga lea ua manino i Ulugalu o Vaiala ma Neiafu. Ia, faasinomaga o Ia. Kamaloa Kele. Ioe, o lea lava. Ia. Ioe. Masalo e laitiiti lava le taimi na maua e au le avanoa ou te malaga i Neiafu, a ou te le i oo la i le aai. Sa gata au i uta i le auala foi lea e taamilo mai tua. A. Ia, ae masalo o lo o faatali le aiga mo au. Ia, malo. Atu i Neiafu, o lo o faatalitali mai lo si o matou aiga, ua leva na tatalo mai lo matou aiga mo au. Malo lava. Ia, ioe, o se faamamaga lea i le tulaga foi ai o lenei auauna faatauvaa. Malo faafetai, faafetai i lau Afioga Aiolupotea. Ia, o le taua lava foi, aua e i ai le upu faa-Samoa e tele aa o le tagata i lo aa o le laau. Ia, o oe foi o le tama faasausau. Ia, leaga o Neiafu lava o Satupaitea na i aso ia. Ioe. Tutusa foi te aiga e tausi le aiga o Samoeleoi, aemaise foi o le matua Tauiliili, ia, Tapaau o le Alataua o le Tulumuipea, ia, aemaise foi o le lo la toalua, ioe, Taatiti ma Tuai Aufai, tama matutua o le Alataua ma le nofo ituaiga. Ae o le manaia foi ua maua lea laolao, e i fai sina autala. O le a le umi talu na e autovaa i Amerika, ia, a o a foi ni nai galuega pe na fai ni pisinisi i totonu o Amerika ma le umi foi o le o lo o aumau ai lau afioga? Ia, faafetai mo le ua fai si leva e fai foi lava ma malaga atu i Samoa, ia, ma toe liu mai foi. Ia, ina ua faamanuiaina foi le tulaga o le olaga nei ma le agai i luma o le aiga, ia, faapena foi ona faamanuiaina i ni pisinisi sa faapena ona faatuina i totonu foi o Amerika nei. Ia, o au sa ou aoga i uta i St. Joseph, aoga foi lea Katoliko i Lotopa. Ia. Sa ou, ou te i Samoa a o se i tulou foi le faafofogaaga a le atunuu. E le i Palemia ia le susuga ia Tuilaepa. Malie. Ou te alu ese mai foi ma Samoa e le i Palemia, o lo o galue ia Tuilaepa i le Ofisa o le Tupe i le taimi lea. Ia, se i oo ina faalogologo atu foi i le faamanuiaina foi o tulaga pei ona valaauina ai foi le susuga i le Maavea ma Taitai foi o le Malo. Ia, o se lagona fiafia foi i tulaga sa faatinoina ai foi lana taitaiga o le Malo ma tulaga pei ona i ai. Ia, o lenei vaitau, i le matau atu, ia, ua faapena foi ona i ai suiga foi. Malie. Ia, o mea uma lava e o le lou lava ma le fuata, e sao lea, a? Ia, lena, malie. O le fuata foi ma le lou, ioe. Ia, e pei ona i ai foi le filiga a le atunuu i lenei vaitaimi, ia, o se matua fiafiaga tele foi ia matou o lo o nofo ma papaaao atu i Amerika nei, faalogologo atu foi i le filiga a Samoa, si o tatou atunuu. E pei lava o upu masani e le mafai lava ona tuua. E tilotilo atu foi i le faamalama ma vaavaai atu i lo tatou atunuu. E le tuua foi talosaga ma mea faapena. A tatou foi mai i le fesili, ioe, sa faamanuiaina foi le tulaga i aoaoga ma pisinisi na i ai. Ia, seia e faatauese atu le pisinisi o 59 le aufaigaluega. Ia, ioe, e toa 8 le ofisa, ia ma le aufaigaluega e toa 59. Ia, o le taimi la lenei, ia, o lo o i ai lava lou ofisa i inei i Las Vegas, ae ua na o au lava o lo o galue ai, e fai ma ou alu ou te, ia pe a maua foi le avanoa, a o lo o i ai lava lou ofisa i inei i Las Vegas. O lo o ia te au se fanau toatele. Ua lea ua savali lou 69 tausaga. Malie. I Samoa ou te manatua lava ia le Sao Faapito, le tatou tamaitai Palemia. A o talavou lava le tamaitai i lea vaitaimi. Na masalo po o le taimi lea a o aoga le tamaitai Palemia i Malifa pe a lau tau matau atu i ai i la vaitaimi. Ia, na masalo na gata i ina lou iloa o le tamaitai Palemia. Ae na o lona tuaa, ou te manatua lava i le taimi na tatala ai le tutoatasi ai le tatou Malo i Samoa i le 62. Ia, sa faapena ona ou i ai i savaliga foi ia i le taimi o. Ia, a o lau tilotilo atu ma lau vaavaai atu i le taimi lenei, le tulai mai o o tamalii o le atunuu, se nene'e lava lota mafaufau. So o se mea lelei lava e fai e se Samoa, e oo lava i totonu o Amerika nei, e le mafai ona ou Malo. E lagona le agaga faagaeetia. Ia, o se tali atu na e le la tusa ai ma le faafesili lau tofa Asiata. Faafetai, faafetai tele i lau Afioga Aai o Lupo e tusa ai o le faamaninoga o lea vaega, aemaise foi o nai mafaufauga foi ma tomanatu sa i ai a o taimi o le talavou ma le laiti o le soifuaga lea na e saunoa ai. Ae se i toe avatu lava lau faafesili lea ona o lou nopiai ai i Amerika. O le, o a mai le soifuaga? O a mai le soifuaga? O a ni nai suiga o le Amerika ua i ai i taimi nei ma Amerika sa i ai i le fia sefulu tausaga? Ia a fua atu la i le taimi na e malaga atu ai ma e autovaa atu i Amerika ae le i Palemia, ia le, a, le susuga foi a Tuilaepa o le foi na Palemia ma le tele o tausaga ma ina ua matua mamao ua leva na e tuuvaa atu. O a ni suiga e mafai ona e tau faasoa mai ai auā nisi o le a tau foufou e malaga atu, ia ma nisi o le a fuafua e o atu ma nonofo. O a ni nai suiga? E i ai ni suiga o aso ia ma le Amerika ua i ai nei vaitau? Faafetai lava mo le faafesili a lau tofa le Vaaimalae. Ou te nofonofo lava ma ou faalogologo ma le totoa ma le alofa i si o tatou atunuu i le faalogologo atu i le fai mai ua taugata le soifuaga, ua le a ma lea ma lea ma le a. Ia, ona ou nofonofo lava lea ma ou manatunatu teisi i lou mafaufau, talofa i si ou atunuu o lo o popole i le tulaga o le taugata, ae ou te tau atu lava ma le ma le agaga faaaloalo, o le matuai tele lava o le taugata o le soifuaga o lo o i ai i totonu o Amerika nei. Pei ona outou maua i faasalalauga, ia, o lea foi ua tulai mai le taitai foi o le Malo i lenei vaitaimi ma lenei vaitau. Ia, e ese foi lana ia taitaiga. Ia, pēlā ona ua tulai mai le Peresetene lea e i ai nei, ua le o toe manaomia e ia le toe eliina o le suauu i totonu o Amerika nei. Ioe, o le mea la ua tupu, ua taugata le suauu. Ua faanono mai e Amerika le suauu mai fafo i atunuu mai fafo. A o Amerika, i lona tala faasolopito, o le faamanuiaga lea na faamanuiaina ai e le Atua le atunuu lenei. O lona tamaoaiga o lo o i totonu o lona laueleele ma lona palapala ma lona lotoifale. Ae talu ai ona o tulaga foi, e eseese lava tulaga o taitaiga, ia ua tulai mai foi le Peresetene o lenei vaitau, ia ua le manao e toe, ona o le tulaga lava foi lea i tulaga o le siosiomaga ma mea faapena, o le ala ia lea o le faia o lana ia fuafuaga faapea. Ua avea la le mea lena, ua avea ma ua faavaatuia ai le tulaga o le ola ma le soifua o tagata Amerika nei. E oo lava i le le maumea ma le foi ua lima vaivai, ua lauga tutusa uma lava i le taugata o le soifuaga. O le inflation lea e i ai nei, e mafua uma mai lava mea ia ona o le soauu. O le soauu. Ua taugata uma ai lava mea uma. E leai ma se mea e le o taugofie. O le tele o faleoloa tetele i totonu o Amerika nei, o le Walmart, masalo pe tou te maua mai ai, ua tapuni le tele o faleoloa tetele ia i isi itu o Amerika. O lona mafuaaga lena. Ia, ae faafetai i si o tatou atunuu, e le o tuua lava Samoa i aao alofa o le tatou Tama o i le lagi. E le o tuua. Ia, atonu foi e aoga le ta faasoa i lenei po, e aveese ai se lagona mamafa iā Samoa faapea o lo o taugata Samoa. O le matuai taugata lava o Amerika i le mea lea o lo o i ai nei. O lo o matuai taugata lava. Ia, ae talu ai ona o tulaga foi o le tapenapenaga lava a aiga latou ia, ia, o lo o mafua ai ona maua sina avanoa e tau sefesefeina ai se i tulou lava foi le afiafi i nai seleni aua le tausiga o aiga ma mea faapena. A o le tulaga ia i le tau o le soifuaga mo lou silafia Asiata, o le matuai taugata lava. A i ai foi se isi o mafaufau o si o tatou atunuu e finagalo e asiasi mai matagofie, ia pei ona vaavaai atu foi i le tulaga o le manu Samoa i le malaga mai, ia, ona o le tatou atunuu lava e fai, e fai mea mafai. O le a lava le lima vaivai e a paau mai loa le tatou avefua, ia, o a uma lava mea o i, e faapena lava le faitama o tatou tagata i totonu o Samoa nei, e latou te manatu lava i tama fanau ma alo o Samoa. Ia pei o le mea lena latou te manatu ai faapea, oh, o le tele o le tamaoaiga, leai. Ou te tau atu lava ma lau amiotonu, o lo o fai lava se siisii o le taugata o le soifuaga i totonu o Amerika nei. Malo faafetai. Faafetai tele lava o lea, faafetai ua e saunoa i le vaega lea, aua e pei o le agaga lea o lou tagata ma le manulauti o lenei polokalame mai le Pulega. Ia, ia mafai foi ona tatou tapa tulia i le tata ma amiamifaga so outou finagalo, le mamalu lautele. Ia, e tele foi ina ou reach out au i Ausetalia, o ai lava foi le tamalii ma se isi foi lele e fia manao e faasoa mai, leaga e taua ia i le polokalame lea finagalo lautele o le toatele e faatupu manatu. O lea foi la ua tele lenei taoso, ioe, tele lenei gapia ua maua foi i lenei vaega o le afiafi, aemaise o le fofoga, o le faafofoga maua a Samoa i nai vaega foi e moomia o lea ua e saunoa. Ia, ua leva ona e fai pisinisi. A o le malie la o lea ua e saunoa i le tulaga foi lea o le inflation rate, aemaise foi o le tulaga o lo o i ai. O lea na fai atu lau siakiga last week, o le inflation rate a Samoa la i ai, a lea e tau te pisa mai i le taugata, it's 5 point, ua galo ia te au le point, it's 5 point something. A o le inflation rate lea e i ai ia matou i Niu Sila, it's 7.9. Ua e silasila la i ai, o matua sili atu foi le taugata o nei ia i atunuu i fafo, agai loa faatutusa nei si o tatou, ia, ou te le iloa ia outou. Ia, a lea la ua e saunoa, faafetai lava la ua faataoto ai lagotonu ia nai nisi foi o vaega. Se i fai atu le isi au faafesili. Ou te fia fesili atu lava i le mumu falo ma le falo gakaliga na e vaeatu foi, na e fai i ina e le former president foi lea a Amerika o outou. Aua leaga, to be honest ia te oe, and I must say this i lau ia te au, o le matuai ou fiafia i le tagata lea i taimi o Peresetene, ia Trump. Now, ou te le iloa e au ia pe te lagolago ai po o le a le tulaga i ai, a e lelei lava lou fai atu faapea, ou te le i nofo i Amerika e leai sa'u aiatele. A o le a sou finagalo o oe o le tagatanuu i i Amerika? O le a sau tilotilo i ai i le va lea? O kau sao ea le finau a Trump ae o se Pelesitene na tau manuia ai Amerika? E mafai ona e saunoa i le vaega lea. Ia, faafetai lava foi mo le fesili. Ia, e faaeteetegata tele ia te au le tulaga lea. E i ai lona mafuaaga. Ona foi, o lo o i ai nai isi o tagata o le tatou atunuu, se i tulou, e latou te lagolagoina foi le faigamalo o lo o i ai nei. Ae e i ai le mea malie Asiata e tatau ona e silafia. O aso ia, sa tele ina fuli nai o tatou tagata e lagolagoina ia le Democrat, po o le faigamalo lea e i ai nei. Talu la ona tulai mai le Peresetene lea o Trump, ia, sa vaaia e le toatele ma le o le atunuu lenei le tele o le suiga na i ai Amerika. I lona tulai mai, o ina sa maua ai se avanoa e mafai ona tulaga ese ai le tamaoaiga o Amerika i nai atunuu uma o le lalolagi. Faasolo mai i tulaga o galuega, o tupe maua i totonu o aiga, o le tau o le soifuaga, o mea uma lava e mafai ona aafia ai le olaga lenei, a tuu faafesagai la pe faafeagai ma le olaga sa i ai Amerika i le vaitaimi a o taitai ai e le tamaloa lea se i tulou o Trump. Tele ia o le suiga na faamanuiaina ai Amerika. Ae peitai la, ia lea la ua masalo e le o toe po malae i la outou silasila mai foi i fafo le tulaga ua i ai nei le atunuu. Ia, o le toatele foi o nai o tatou tagata i Samoa, sa faapena ona latou lagolagoina ia le Democrat. A lea ua latou iloa, o le taitaiga a le Peresetene o lo o i ai nei, ua fai lava si faaletonu. Ia, masalo ai o le mafuaaga lena ua mafai foi ona liliu le ala o le lupe i finagalo foi o nisi o tagata o si o tatou atunuu, ma latou manao e sui lo latou faatuatuaga po o le latou lagolago. Ia, ia Tuisavalalo lava ia, sa ou lagolagoina ia le Peresetene lea ua maea atu nei, Trump. Talu ai la i ai vaega sa ou lagolagoina ai, pei o la vaega ia na ou faamatalaina atu. Ia, a o le toatele lava foi o nai o tatou tagata, ia, sa faapena ona lagolago e pei lava e so se, e i ai lava vaega e faatuiese i le tamaloa, e i ai foi vaega latou te lagolagoina. Pau lava le mea sa avea ma popole ia te au, ina ne i avea le lagolago a nai o tatou tagata ia Trump, ia ma auala e pei foi o le mea lena o lo o tupu mai i si o tatou atunuu pele i Samoa, i vaega o lo o lagolagoina le FAST ma le vaega o lo o lagolagoina ia le HRPP, ia ua avea le tulaga faapena ua avea ma feteenaiga i lagona ma ae talosia ia aua ne i faapena o tatou tagata i totonu o Amerika nei. Ia. Ia, po o le a lava le tulaga o lo o i ai lo latou lagolago, aua ne i avea le polokiki ma auala e faamalepeina ai le soifua lelei o Samoa ma le fealofani ma le felagolagoa'i ma le feoeoea'i i a latou mea fai. Ou te talitonu foi e le o i ai lava se Samoa o mamafa tele i o latou lagona le mea lena. E pei e lolo lava le mafaufau o Samoa i totonu o Amerika nei i tu ma aga faa-Samoa o le ave fatafata, o le fefaaaloaloa'i, ia, ae pei e faatuatuanai lava tulaga o le faapolokiki i totonu o Amerika nei, i vaega i Amerika. Ae pei e malolo lava lo latou mafaufau i tulaga o le ola ifo i Samoa, e ola fiafia tagata uma. E, po o le a lava le lima vaivai, e leai se isi e i ai se tulaga faapena e avea ma auala e oso ai se feitaga'i ma se fetotoa'i ma mea faapena. Atonu o le tulaga lelei lena o lo o i totonu o Amerika nei, e le o alia'i ai se tulaga faapena e pei o le tulaga o lo o matou vaavaai atu i si o tatou atunuu, ae pau o le mea sili ona taua i le matou vaavaai atu, atonu ai ua lata mai se taimi e le toe faalogoina ai ni tulaga faapea, ni feteenaiga faapea ua sili ona faanoanoa ai le mafaufau ma le agaga. Ia, ae atonu ai ua lata mai se taimi e toe sologa lelei ai mea uma i si o tatou atunuu. A o Samoa ia i totonu o Amerika nei, po o ai lava le pati e lagolago i le tagata, e leai lava ma se mea o feteenai ai Samoa ma tauaimisa ma mea faapena. E leai. Ae lagolago gugu lava le tagata ia. Malo faafetai. Faafetai tele, ia, aua ou te iloa, o lea ua e saunoa i le vaisua lea, lea na taualuga ai lau saunoaga. E faapena foi Niu Sila lakou ia. Ou te iloa foi e faapena Ausetalia. Ou te manatu au ona o le fou o lea ituaiga vaaiga ia Samoa, lea ua ua faigata ai lava na aveese ma mafaufau o tagata ia lo latou mamapo i nei mea ina ua faiaina le isi vaega ae tulai le isi vaega, pe faigata ona taliaina suiga. A, e moni lava la lau saunoaga, po o le a le tou naunau ia Trump, po o le a foi le naunau ia Biden, ae a uma le election o ai lava e fesuiai, ia ou te iloa e leai lava ua na o le nofonofo lava o le tagata i lona pausisi ma inu lana koko Samoa ma, a, ma faafetai ifo i le Atua o lo o saogalemu lava mea uma. Fai atu le uiga ia o lata tala. Ae ona o si o tatou atunuu e pei e tau moi ai le ganu foi lele first time on TV, e first tele le mea lea faatoa oo atu ai le mea lea e tau o se suiga. A, ua mafai ona sui se faigamalo. Lea la ua faafaigata ia, ui o lea, ia, e le o taatia ia le itu lea. Ae se i fai atu lava lau faafesili, o lau fesili lea e tuu atu sao lava lau Afioga Aiolupo. Ana faapea o Trump lea e tulai i le taimi nei, ua oso Amerika i le taua lea, ua fai se fofo o le taua lea, lea ua, ua e pei o le taua lea, lea ua matua taugata, ua afeki uma ai tau o, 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 o oloa o le lalolagi ona o le tau o le suauu. Faamata ana tupu mai le taua lea o tulai le tamalo Trump, ua foia, ua leva ona tuu. Ou te tali lava au i lou lagona. Malie. E faatatau i le tamaloa lea. O le tamaloa lea o Trump, e le o se tamaloa e fiafia i le tau. E matua tetee lava le tamaloa i lana ia taitaiga i le mo le taua. A outou silasila nei i le taimi a o tulai tamaloa, leai ma se taua na faia. Leai ma se taua. O lea foi na declare e le tamaloa i lana saunoaga, ana oo mai i le taimi lenei a o Peresetene, e leai se taua e fai ia Rusia ma Ukraine. But the problem was, sei tulou, toe faafoi mai lau tala. O le faafitauli o lo o tulai mai. O le lagona ona o lo o i ai lava tulaga o vaega o lo o i ai le malosi lea. O lo o mananao e fai le taua ina ia maua ai tupe. A la faamalamalama lau faamatalaga lea ina ia manino lau faamatalaga. E i ai vaega ia e tau e Trump o elite. Vaega ia o lo o, o le vaega ia e tau o tagata maumea, a, o lo o fai pisinisi. A leai se taua e faia, o le a leai se avanoa e toe taulia ai latou mea tau. O lona uiga o le a le toe faataua mea tau. O lona uiga, a le faataua, ua le toe maua foi se tupe. So, i le lagona la o Trump, o taua uma nei e fai, o taua e fai i luga o le gaugau o le tagata i le oa ma le tamaoaiga ma le tupe. O le tala la a le tamaloa, ia, masalo pe na outou faafofoga i lana, i le town hall lea na fai i le vaiaso lea na tea nei, i le, lea na host e le CNN. A. Ia, masalo a outou silasila i ai i lena faatalanoaga, o se faatalanoaga e sili ona fiafia i ai le toatele o le atunuu, tagatanuu o Amerika. Lea sa latou, o e na tetee i le tamaloa, ua, i lau vaavaai i ai, ua lagona e latou le latou salamo. O mea uma ai na tautala i ai le tamaloa i mea ia na tuuaina ai o ia. Ia lea la ua, lea ua outou silasila ma outou faafofoga i ai. Ua sao uma lava mea ia na tautala i ai le tamaloa. O mea uma na fafau. Ioe, o mea na fafau ina ia mafai ona aua ne i toe maua se avanoa, maua se avanoa e taitai ai le tamaloa lea. O a foi le tamaloa e le manao i se taua. O le auvaega la lea e fiafia e fai le taua, se i tulou le faafofoga mai a le atunuu. A leai ni taua, ua le toe taulia latou mea tau. Ia, ae a fai taua, ia ona faaaoga lea o mea tau na, ia ona toe faaaoga foi lea o le au kamupani ia e faia mea tau e, ia toe tago atu le Malo toe faatau mai. O e maua mai le uiga o lau faamatalaga. Malie. O le agaga lena ma le aano o faamoemoe o nei tagata. A o Trump lava latou ma lana ia talitonuga, fai foi lana tali lea na fai. E le manao e malo ia Ukraine po e malo Rusia. O le mea e manao ia, o le malo ina ia faasaolotoina, aua ne i toe i ai se tagata e maliu pe aveesea le ola, ona o nei mea o taua. Ia, o se tau faamama atu na i le tulaga o le va faafeagai ai ma lea foi tamaloa i lo. Malo faafetai. Faafetai i lau... Ia foi lagona. Malo faafetai Aiolupo, faafetai i le faamaninoga aua e pei ona ou fai atu, e anatonu lava Manua o le fesili. Ta te le fesili fua i se palagi ia malaga faaliliu i Amerika. E agatonu lava lota fesili ia te outou, ua leva tausaga o e tautua, fai pisinisi, ua e retired, so you've earned lau oe status foi i na i Amerika, ioe, ma lou foi lau faatofalaiga e te fetuutuunai ai muniao ma maitau tulaga uma i vaega faapena. Aua a i ai se mea ou te tau maitau au ia matou ia e polo mamao, pei o le upu e fai faalagamaea o le kirikiti. O matou ia lea matou te polo mamao, a i ai se mea matou te tilotilo atu i ai pe a fua mai i nofoaiga a Peresetene e faaauau mai o Amerika, e pei lava ua tau vaivai ea le tou tama lea e tulai mai, pei lava e tau soft. Ioe. Ioe, o le upu moni ia lena, e tau sao lau tala, e pei ua tau faatoetoeina tele. Ae, ae ua tau too fast tele le alu a le lalolagi, ae pei ua tau, a, e tau fetaui lau, lau tala lea e tau fai atu lau Afioga Aiolupo. E le o sese lau lagona ma lou silafia o lo o i ai. Masalo o le silafia foi lea o le toatele o le vaavaai a le lalolagi. O le mea lea ua i ai, ua pei ua faaleamanaiaina Amerika i lagona o isi atunuu. Yes. Ioe. Ona o le mafuaaga lea. O le faaletonu o le taitaiga. Ia, masalo e le o po se lilo i la outou faafofoga mai, mai tala. Ia, o le tatou, o le Peresetene a Amerika o lo o i ai nei, o lo o, o le matuai tele lava o faaletonu lea o lo o feagai ma ia. E le gata i totonu o lona aiga. A la, ou te le o faia la, I'm not, I'm sorry, toe faafoi mai lau tala. Ou te le o tau atu se faamatalaga faapea o ni tala o lo o fafau, leai. O lea ua faamaonia uma lava e tusa ai foi ma, sa galulue faatasi i le vaega o le o lo o faia Tulafono o le FBI, I mean, puipuia le Tulafono, e le o faia Tulafono. E lavevea ai foi ma le aufaitulafono i vaega uma ia. Sa latou galulue uma lava faatasi i le puipuia o le tamaloa lea ma lona aiga. Lea la ua tulai mai nei i se tulaga e sili ona faanoanoa ai. Ia, ma aliae uma ai lava mea ia sa talanoa i ai lenei tamaloa o Trump. O mea uma lava ia na fai, o ni galuega e faatupu e leai sona faavae, ona o le faanaunauga lava ina ia tanumai i lalo le toe tulai mai o lenei lava auauna po o lenei taitai. Ia lea la o mea uma sa talanoa i ai lenei taitai, lea la ua faamaonia uma ma aliae mai, e sao lava mea sa tautala i ai le tamaloa. Pau lava le vaega o lo o fai ma i lou lava lagona faa, ou te le o toe manao au ia e toe talanoa le tamaloa i le palota. Ia. Lea na malolo ai. O le a lava tulaga o i ai le palota, i lona lagona o i ai faapea sa faatogafitia ona faia, taatia. Ua uma. I lou mafaufau, ua uma. Aua e le faapea a toe fai ifo le mea ona a lea. Leai, ua malolo. A o lou lagona, sa agai ane e taumafai lona toe taumafai mai. Manaia. Atonu o i ina, ma i ai, o lau tala lenei e fai atu Asiata i le faafogafoga a si o tatou atunuu. E toe malo le tamaloa lea i lona tulai mai. O lo o taumafai lava le vaega lea o lo o i ai nei, ina ia fai lava mea uma i le malosi e mafai ai ina aua lava ne i maua se avanoa e toe taumafai ai le tamaloa lea mo se taumafaiga faalua. O lo o latou taumafaia uma lava. E le o po se lilo i le vaavaai a le atunuu ma le lalolagi atoa. E atamamai, o lo o latou malamalama i tulaga faapolokiki ma mea faapena. O lo o i ai se tulaga faapena. E oso ai foi le tatou, le faanoanoa o le mafaufau. Ia, ae pei o le tala foi lele e masani ona e pule lava se kafuge i le la o lona vaa. Ioe. O le a lava tulaga o felolo i ai le finagalo o le atunuu Amerika nei i le latou faiga palota, ia, o le mea lava lena e fuli i ai, e lagolagoina. A faapea foi e toe malo mai le toeaina, aua o lea ua foi uma ona toe faalauiloa e le toeaina, o lea o le a toe malaga e toe, o le a toe alu e toe i le tauvaga i le mo le Peresetene. Ia, a lea lava e faalogologo atu foi i le toatele o tagata o lo o faauluulu i ai le itu lea o lo o i ai le tamaloa, o le toatele o latou e le o toe lagolagoina. Ma le toatele foi lena o tagata o le Democrat, they will never support him anymore. Ok, o lau faafesili lea, o lau faafesili faamolemole Aiolupo. Ae, considering a lot of le tele o mea ia e tuuaina ai ma faamasinoga o lo o auai ai, ia, lea foi ua sau le isi iuga o le isi ruling lea na sau ma tulaga faapena, e ono aafia ai lona avanoa e toe tauva ai? I tulaga uma lava o mea o lo o molia ai le tamaloa, e leai lava ma se moliaga e faapea e mafai ona taofia ai le tamaloa mai lona toe taumafai e toe run. E leai lava. Seiavagana lava ua i ai se moliaga ua faamaonia i lalo o le Tulafono ma le Constitution a Amerika, e le mafai ai ona toe faaauau lea faamoemoe. A o mea uma lava ia o lo o outou silasila mai i ai, e leai ma se mea e tasi ua mafai. E oo foi i le mea lea na uma atu nei i le tulaga foi i le tamaitai foi lea sa molia le, ia, o lea la ua aumai le iuga a le faamasinoga. Ia, o le faamasinoga lea, ia o le faamasinoga e fai totonu o New York, which is a democratic state. Ia, e faigata ona malo le tamaloa leaga o le vaega o lo o i ai le, o lo o tulai i le foe i le vaitaimi lenei, aemaise la o le state lea. Ia, ae leai se avanoa o lena faamasinoga e faapea e tu. O lea ua toe sauni foi le tamaloa e apili lena faaiuga, e lea e faasala ai e le faamasinoga i New York i le $5 miliona. So o moliaga uma lava o lo o i ai nei, sa ma talanoa ma le isi au uo, ua 73 tausaga. Ia, o se alii foi fai pisinisi. Ia, e mata faasoa lava foi ma le alii ua na iloa e lagolago e ia le itu o lo o i ai nei ma ae ma te le faasoa la faapea ma te feupuai po o leai. E faasoa lava i le malamalama ma tulaga. A lea la ua fou le ma faasoa ma le alii i le lua vaiaso talu ai. O talanoa mai le alii, o ia ma lona aiga ma lona toalua, se i tulou, e le toe palota i le... Ia, o lana ia lena tautinoga. Ia, o ai na i ai? Faapea o te alu mulimuli e tu ai le alii i totonu e fai lana ia palota. Malo. Ia tautinoga mai e te au. Malo faafetai. So, aua le faapopoleina tatou Asiata. Ia. O mea uma lava o lo o tutupu i le taimi lenei i lenei toeaina po o lenei tamaloa, e le o i ai se avanoa mo nei moliaga uma e mafai ona taofia ai le tamaloa mai lona faaauina o lona faamoemoe. Malo. Malo lava faafetai. Faafetai ona o le ta taimi, faafetai tele lava i lau tofa tatala, aemaise foi o le faasoa foi i lenei vaega o le afiafi. A i ai se mea ou te manao au ia, aemaise o le faafofoga maua a le atunuu, aua se i fai atu lava lau tamaitala lea, ona lafo atu lea e taualuga mai i sau saunoaga. O matou ia lea e nonofo atu i atunuu ese mai, o lo matou loto ma lo matou faanaunautaiga, ia tulai mai se Peresetene o Amerika e malosi lona loto. Pau lava o le mea matou te mananao ai, leaga se i fai atu lava lau tala lea. E moni lelei lau saunoaga, se pei ua tau le taulia ea alii le Peresetene. Tulou lava o le upu e to foi ma i tulaga, se pei ua tau le, ua tau le a mai outou foi lele i tulaga o le laualuga ma le, e pei e pai loa Amerika i se mea tutumau loa lota fatu ua uma le gasese ma lota popole. Ioe, e ui ta te le nofo i ina, o le toatele uma o tagata ia i ai, e pei o le faamalu lava lea e malu uma ai mai tulaga o tafa o taua ma vaega faapena. E faapapomu mai loa pai i fea ma fea ma fea, e tasi lava le atunuu e faatilo laumea uma i ai le tagatagai ma le silasila, pe migoi Amerika. Pe migoi Amerika e aumai se, a, se faamafagafagaga foi lele ma se assurance o lea o le a malupuipuia. E oo lava foi i le tatou atu Pasefika. Ioe, e oo lava i le tatou Pasefika nei, e tau uma mai isi mau atunuu faapea mai o la e i ai le puipuiga a, ioe, tulou ta te le gagavale, a o lea ta te talanoa i mea manino. Po o le a ma le a, e tau mai loa fai mai ua fagogoka mai Lusia, ua fagogoka mai Sapani, ua fagogoka mai i ogaeleele o le Pasefika. Ae a aunoa ma lota faalogo i le igoa Amerika e ono omai e fai le puipuiga lea, e toeitiiti lava leai se guarantee o le secure ma le malutia o le lalolagi. A i ai la se vaega, a i ai la se vaega e matou te moomoo ai, ia i ai se taitai e tu mai e malosi foi lele pei e tau faaleaa tele pei e, ioe, e se toeaina ia foi ua, To me, a 80 tausaga o le tagata ua tatau ona alu loa e malolo ma, a, ae i ai le... Ia, lafo atu lau Afioga Aiolupo. Ioe, e moni a oe a au a lau tofa Vaimalae. E i lou talitonuga, o le toatele o o lo o i ai nisi o le Republican e latou te mafaia ona taitai le atunuu. Pei ona outou silafia ma outou faafofoga mai o lo o i ai le kovana mai o i Florida. Ia ma le isi lava le toatele o atamamai foi o le Republican. But e i ai lona eseesega. E aoga foi lou tala avatu faasoa atu se vaega puupuu lea ina ia avea ma se, o a mai le taimi se i tulou, o lava lau taimi po o. Saunoa, saunoa lau. O tagata uma lava nei o lo o i ai le atamamai e mafai ona latou taitaia ai le Malo lenei, e leai se isi e faaletonu. O lo o i ai le tomai, o lo o i ai uma lava agavaa e mafai ai ona avea latou ma Peresetene. Tasi lava le mea e tulaga ese ai le tamaloa lea o Trump. Tasi lava. E le mafai ona faataua e se isi le tamaloa. O e maua mai le uiga o lau faamatalaga. O le a avatu le tala faataitai. Toatele o kamupani tetele ia nei ma le au maumea o lo o i totonu o Amerika nei. A. O lo o mananao e, aua o le faiga lea o le mea, a e valuvalua mai lou patua, ou te valuvalua foi lou patua. Malie. E faapena maaga faapolitiki. O nai, o le vaega la lea o lo o i ai le atamai ma le tomai ma le mea uma lava e agavaa ai avea ma Peresetene. Pau lena o le faalavelave o lo o i ai, tulaga o le tamaoaiga. O le mea foi lena e faigata ai e lilivau ai lava vaega nei maualuluga ma le au maumea, ina ia aua ne i toe tulai mai Trump. Aua e le mafai ona latou faataua. E le mafai ona latou faapea atu, you know, o le mea lea, o lea la avatu le tupe lea ia te oe mo lau campaign, a o le mea lea ou te manao ai. Ia aua ne i e faia le mea lea, aua ne i e pasia le mea lea, aua ne i e faia le mea lea, aua ne i e faia le mea lea. O le mea la lena, e le e lili ai pea e ma naunau nei vaega ina ia aua ne i toe tulai mai le tamaloa lea. Aua e le mafai ona faia e le tamaloa se favor mo se tagata i auala piopio ma auala e oo ai Amerika i lona toilalo ma se tulaga e pologa ai le tagatanuu o Amerika nei. O le ala tonu lava lena lea ua ou faamatala atua. Malie. O le mafuaaga lena. Malo faafetai. Faafetai ia ou te iloa la o le anofale lava lena. A, ioe, o lea ua e tago tonu lava i le palaka. E le mafai ona tago se isi faatau le tamaloa ina ia nono mai lona mafaufau e fai ai ni mea foi e faale tatau ma le. Ia, toatele nisi le mafuta mai Hauaʻi lea ou te vaavaai atuga. Ia, ua toatele lava i latou ua lilifa foi i ai. Ui o lea, ia ona o le ta taimi. Lafo atu i sau saunoaga faaiu, faafetai tele lava mo lenei laolao aemaise foi o lou taimi. Ua tele foi sia faasoa, aemaise foi o le tofa tatala. Ia, ae taualuga maia le ta faatalanoaga i lenei vaega o le afiafi lau Afioga Aiolupotea. Ae le i avatua se faamatalaga faaiu faamolemole, e tasi lava le mea lea pe a tusa ai ma lou finagalo. Saunoa, saunoa. Na o se faaoloolo matau atu i tulaga o si o tatou Malo po o si o tatou atunuu. O lo o i ai lava le popolega. Ou te talitonu foi, o lo o nofo uta i ai le faigamalo. O lo o nofo uta i ai le faigamalo. Ou te talitonu foi o le faigamalo ua tulai mai, o le faigamalo na faamanuia i ai le Atua. Faamanuia i ai le Atua. A o lea ou te iloa lelei lava, ou te faalogologo atu, aemaise foi le mamalu o Samoa o lo o nopiai i totonu o Amerika ma le lalolagi, o lo o i ai le tofa loloto ma le tulaga o le faakerisiano i lagona ma agaga o le auvaa atoa. E amata mai lava i le kapiteni ma le auvaa atoa ma le faigamalo. Pau lava lenei o le mea e popole i ai, ia aua ne i avea le tulaga o le va o mea o lo o manaomia i totonu o si o tatou atunuu ina avea ma auala e mafai ona sao atu ai faatosinaga a Malo tetele i fafo, ina ia avea lea ma auala e mafai ona aveesea ai le saolotoga mai o tatou atunuu ma ona tagata. Ou te talitonu, o lo o nofo uta i ai le taitai o le tatou Malo ma le faigamalo. A o le va lava i le va i fafo ma isi, ou te le taua atu lava po o a ni a, ae ou te talitonu o lo o i ai le Palemia ma le Kapeneta ma le Faigamalo i lalo o le faamalumaluga a le tatou Atua e faavavau i le lagi. Ou te talitonu foi e latou te le faia ni faaiuga e manaomia ai le tamaoaiga ma le faaleleia o Samoa, ae o lo o taatia ai i ina se tulaga e mafai ona oo ai Samoa i se tulaga e pagatia ai i se taimi o muamua po o se taimi o i luma. Aua o lo o i ai le lalovaoa o Samoa, na e te silafia le uiga o lau faamatalaga. O mea e fau nei, aua taeao. A faaletonu la tulaga o le faua o nei mea uma, ia, o le a faapena ona mapu i tiga le, ia, fanau foi e le i ola mai ma soifua mai, aemaise foi o le fanau iti o lo o faapena ona i Samoa. O le tala faaiu, lau Afioga, lau Tofa Asiata, e avatu lava le agaga faafetai ma le faamalo i lau tofa ona ua i ai foi se filiga ma se finagalo i lau tofa e valaauina lou nei faatauvaa i lenei foi polokalame i lenei po. Ae ou te faamanuia tele atu le tutoatasi o le tatou faigamalo, ma le tatou Malo, se i tulou, o lo o tatou sauniuni i ai i lena vaiaso o muamua. Ia faamanuia tele le Tama o le Lagi i lo tatou Taitai, i le Afioga i le Tamaitai Palemia, i le Sao Faapito, ia aemaise foi le tafatolu o le faigamalo. Alie. Ia, aemaise ia feoi o le talalelei. Ia maua e Samoa ma lona sagai atu i le faamaeaina foi o le 60 tausaga, ia ma le sisiina o le fua i lona 61, ia faamanuiaina tele Samoa, ia aua ne i i ai se ni faalavelave e tutupu mai, a ia maua pea e Samoa le toafilemu ma le fiafia ma faamanuiaga mai lo tatou Tama o le lagi. Ia faapena ona faatamaoaiga pea Samoa i le puleto mai le tatou Tama o le lagi i lagona o le alofa, lagona o le matau i le Alii, le lagona o le tatou alolofa i le tatou Tama o le lagi mo tatou loto atoa, agaga atoa ma le tatou malosi atoa. Ia faamanuia le Tama o le lagi i le tatou faigamalo, aemaise foi lau tofa i le Vaimalae, aua le polokalama i lenei po, ia ma polokalama uma lava o lo o mafai ona latou faia lenei auaunaga, aua le faafofogaaga a Samoa o lo o faapena ona taape i itu e fa o le lalolagi. Ia, o se talanoa atu lea i lenei po, e momoli atu foi ou alofaaga i si ou tuafafine o Teresa Atoa Aiulupotea o lo o i Samoa ma Lanuola, ia, aemaise o aiga uma lava, ia, o lo o i Samoa ma si ou tuafafine o lo o i Australia, o aiga ma Antonai, ia, ma le toatele o aiga o e tau foi mai i lenei faatauvaa. Ia, Asiata, o lo o te faatali i le aso e te finagalo ai o le a e afio mai. Ia, e pei lava ona ou fai atu, e le faailoa ta faamatalaga faapea i luga o le o lo matafailagi leaga e ioe. Ae o lea lava ou te faatalitali atu po o le a lava se tulaga o lou finagalo, ia manaia foi lou afio mai tatou tafafao i nei i lenei foi vaega o le lalolagi o lo o matou nonofo atu ai. Ia, o le tala lea ma le faaaloalo, a ia manuteleina foi fuafuaga o lenei po i lau faasauga Samoa, faamanuia tele le Tama o le Lagi i lau tofa Asiata ma le polokalama, aemaise le ofisa mamalu lava o e o lo o latou lagolagosua i lau tofa, aemaise le tulaga o le faasalalauga. Ia, ia manuia tele, soifua ia ma ia manuia. Malo faafetai, faafetai le tanoa i lau Afioga i le Aiolupotea. Ia alafalafa atu na o oe o le tonu mai pea o le tapaau o le Alataua. Ia, aua foi ia le tausiga a tama matutua o le Alataua. Ia taatiti matua i aufai, tulou lava le afio o le matua. Ia, aemaise foi o le susu o le aiga o Samoeleoi. Ia, aemaise foi o tama suafa, ia, ma le mamalu i le Alataua. Faafetai tele i lenei afiafi ua logo faatutuila ua taliga foi e fia logo e pei o le tala i le mauga e matautia i Salafai. Ia, a o e tanoa foi faatamā matua, ioe, se e manaia lava e, e sau lava foi le kaufolo lia e toalelei ai le moa. Aua foi ua leva ua matua le soifua, ua tautala au galuega, ae malo le tofa tatala ma le tofa sasaa. Ia, faafetai ua e topule manuia i le polokalame, aemaise foi o manuia mo Samoa ma le faafofoga maua i lenei vaega o le afiafi. O la matou foi lea tatalo i le Atua, faaopoopo nisi tausaga se tele i lou soifua, o lena foi e maua le malosi aemaise foi o le faletua, ia, fanau foi ma aiga, aua foi le sailigamalo ma le nopiai ai i na foi atunuu tetele o le lalolagi. Ia, o outou o tama tetele, ioe, o outou o le faletele e tua i ai le faleoo, vaeatu pei o tala e, ioe, e fai i le Malietoa. Ia, aua foi le tou aumau ai i atunuu tetele i na. Faafetai foi mo le valaaulia, aua e te atumatagi. E kekeʻi lava i lou tu, ioe, e le iloa foi o le o atu a tamaiti o le motu e aloalo lava malie atu lava le paopao e kekeʻi lava i lou tuitui i luma o lou faitotoa. Ae faafetai mo le valaaulia. Ia, ae tatou e talanoa foi. Manatu o le a tatou atu i le malologa, foi mai loa, fai le tatou faasoa, fai sina tatou faasoa, aemaise o nai mataupu taua lava ia. Ia, ae le gata la i lea, se i fai lau ori lea ia Faleata 3, lea ua saini le latou miliona, pe a foi mai le tatou faasalalauga faapisinisi nei. Ia, faasoifua ia lau Afioga Aiolupotea. Ia, soifua ia. Oh, wow. Kau ka me fia ai, eh. Ah, just give me a second, eh. Hello? Auntie! Oh, mai uko. Sorry, uso. Ka ngai sen mai sa kupenga che pa problema lunch pa king. Baby, what do you want? The barbecue one? Barbecue. Oh. Che fa mole sorry. Thanks. Love you. Love to the family. Okay. Alofa aku. Yeah, fa fa auntie. Barbecue? We have the barbecue, please. Talofa voucher. Thanks, Talofa voucher. You know how much I love you? No? No. Ia, lena ua maea le ma faatalanoaga ma le se tasi foi o tamā matua, ia, le afioga ia Aiolupotea Tapeni Tuisavalalo. Ia, tamaiti o le Alataua i Vai, a, i Neiafu, ia, aemaise foi o le town area i Apia i Vaiala. I lenei vaega o le afiafi, ia, tulouna foi mamalu, aua foi, ia, le afio Tofaeono, ae tainane le afio foi o lo la toalua e Asi ma Patu. Ia, alaalatai ia Tamapua ma Noniamanu ma le nofo ituaiga ia Fuata. Faafetai ia foi. Faatalofa atu ia Vaitai Matagi lea e mafuta mai North Pole i Alaska. Uu, matautia. Kirisoma i Malae, aemaise foi o Water. Siaosi Mataia, le mafuta mai lenei vaega o le afiafi, Taupea, Taupea, aemaise foi o Leilani, le mafuta mai lenei vaega o le afiafi, ia, aemaise foi la o le afioga i le faletua ia Malelega, ioe, Aiolupo Tapeni. Faafetai tele ma le toatele lava, tele la nai nisi suafa fou ia ou te vaai atu ai le mafuta mai luga o le tatou polokalame. Talofa foi le uso ia Joseph Tausilia. Faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, o tatou e faapena. A faapea foi o lea e te mafuta mai ae te iloa e i ai se vaega taua anoa foi, ia aemaise la le itulagi i latou ia i na i isi sikeke foi ia ma isi atu atunuu e seasea maua ai ni sootaga. Ia omiomi mai tua ta talanoa maua foi se avanoa e te afio mai ai. E te afio mai ai i luga e faasoa foi po o a mai le malulu i North Pole. Palemia Siaki, faafetai le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. Now, o le tatou taimi lea ua afa tonu le itula e 6, e le o toe mamao foi se taimi ona faamuta lea o le tautua. Manatua o lau toe polokalame mulimuli lenei i lenei vaiaso. Tatou feiloai ai loa laia lea i tatou polokalame faasolo mai o le la vaiaso, ia i tapenaga o le faasifo ai o le sisigafua a Samoa i le 60 tausaga ma faasolosolo atu ai i le sisi ae o le tagavai ua aulia le 61 tausaga o Samoa. vaiaso fou, ia, tatou feiloai ai i Samoa. Ia, aua foi nai nisi o otootoga ma le tatou tautai ae tuuina sao mai i laufanua o si o tatou atunuu. Toa Brown, faafetai. Ia, le mafuta mai lenei vaega o le afiafi, mafuta mai Polelua, aemaise foi toatele nisi i luga o le tatou YouTube channel, Melusi Paia, aemaise foi ia o Fono Taroi, ia, ma le toatele Charles, ma le tou foi vaega. Ia, e eseese lava finagalo. Ioe, faafetai ia Natalie le mafuta mai foi ma le toatele, Aufai Iosefa Levao, ia, Matile Pule ma le toatele la Leonia ma outou uma, faafetai lava. E faitau eseese lava Tutuila ma Ape i tulaga o vaega faapenei. Ae i ai la le manaia ia, o le manaia ia te au o le faatofalaiga, lea na saunoa mai foi le toeaina o le afioga ia Aiolupotea. Fai mai le saunoaga a Aiolupotea, ia, pe toe tu mai Trump, po o ai foi se isi. Manaia ia mo tagata e malamalama i fesuiaiga, i fesuiaiga foi lele uma lea taitai. Ae fai la i le vaega lea na ia saunoa, pau lava le vaega e tau faia ai le toeaina, o le talanoa tele i le vaega foi lele na faiaina ai i le palota. Faamou ma faatea, ma faapasi ma faaalu gafukia ua alu. Pau lava foi o le mea ua i ai. Ae toe afua le taeao fou ma toe tapena, ia, mo le isi foi tatou round lea o le a sosoo, aua foi faiga palota. Ia, talosia ia. Pei lava ona ou fai atu lau tala, o le a le mea o le a oo i ai faiga palota a Amerika seia tulai mai se Peresetene? Ia tulai mai se Peresetene e pei a savali mai e tau mata'u le toatele. Ioe. E tatou te moomia se Peresetene e pei a, e fai mai loa, "And let's welcome the President of United States." E savali mai le tamaloa, ae tau fai faalo e oo ai i Peresetene ma tamai Peresetene ma taitai o isi atunuu, pei e faalo foi lele i le tamaloa. Ae a oo la i le ituaiga mea foi lele o le fai mai, ia, e savali mai le tatou Peresetene ae savalivali mai e... Ui o lea, o le vaega taua nai nisi o tala otooto mai Samoa, o lea ua saini le miliona, ua saini ia le miliona a nisi o itumalo e aofia ai ma Faleata 3. Ioe, ma nisi o itumalo. Now, ua ou highlight ina, ngai luga le article le tatou, faafetai foi i le tofa Vaai na Folasa mo le otootoina o tatou mataupu. Ae, o le faataua ia te au afua ai no'u manao ou te faasoa, ou te faasoa i le tatou vaega lea, aua ona tatou tifa ai loa laia lea i le faaumiga o le tatou polokalame. O le taua ia ia te au o le vaega lea ua ou vaai atu ai. E i ai le ta update Ryan le ata lea se i a silasila mai luga. Ia, ia, we for ka aka lea. Can we have that photo? Tou silasila mai. O kou silasila mai i le tagata lea ua saini lana pegi ma lana pepa. Ia, o le sui faipule o Faleata 3. Ia, e le toe tau faailoaina le tofa le ala i le pule. E i ma isi, e i ma isi a itumalo. Ae pei ona ou fai atu, ua ou tago lava e oto mai ia le tatou itumalo lea. Ona e tasi lenei itumalo sa matua tetee lava ma tetee. E le fia taliaina ni miliona. Se koe fai atu lau tala lea. Tasi lea itumalo. Lei, se koe faasao. Se koe faasao, e sao ai lau tama o, e sao ai lau tama o lau toeaina o Aiolupo. Koe faafoi mai, koe faafoi mai lau tala lea. Ae se i koe faasao atu. Tasi lea faipule. Leaga ne i te i ua satia fua le maaveave le fua lana o lau tala lea na ou fai atu. Tasi lea itumalo, lona uiga la, leai, toe faasao lava lau tala, e sese lau tala lena. Tasi lea faipule. Tasi lea faipule. Sa matua tetee lava. Ioe, sa matua tetee lava. E le i manao e tupu le mea lea. Ma le talitonu i le miliona. Ae o lea la ua outou silasila mai, o lea la ua saini. Oka, oka. Ioe. So thank you, Ryan. O lea la ua outou silasila mai, ua saini. Mafuaaga na ala ai ona ou toe fai atu se i toe faafoi mai lau tala na fai atu muamua. Leaga ou te ioe ma ou amene, e le o le tofa uma lea a le itumalo sa i ai. E sao lau tala? Ioe. Ioe. Lea ua ou toe faafoia mai lau tala na fai atu muamua, tasi lea itumalo sa tetee, tulou a, that's wrong. O i latou foi lea sa faia, sa tele faia le tala lea, leai. Leaga e i ai lou talitonuga e satia fua le maaveave le fua. E i ai lava Faleata ma le toatele, leaga e le, e le tamaoaiga uma ma le tupea uma tagata. O la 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 a saatia ai fua ma satia ai ma nai aiga o la e matua moomoo ma faapenei mai latou lima ma latou faapea mai i le miliona. Sau ia. A o lea la ua vaai atu i lenei aso, faafetai i le Atua. A i ai se mea pito sili ona ou fiafia ai, ou te fiafia ma ou faafetai, faafetai i le tofa. Ioe. Leai ou te le, ou te le fai atu se isi itu ma ou faapea atu i le a le tulaga. Ua leva ona tatala mai faapenei lima o le, o le itumalo o Faleata. Nai aiga e le tagolima, nai aiga o lo o vele lava le vao tulou palapala tigilima, nai aiga o lo o masui lava si loomatua i le tau faaliliiina o fafie tulou o le umu ma le tainafi, nai aiga o lo o tau asu, leai ni uilipaelo, leai ni iliafi, leai ni suo. E Le uiga lena lea na ou fai atu, a i ai la se mea ou te fiafia ai, ou te faafetai. Malo Leala. Ioe, ou te faapena atu. Malo, faafetai lava, faafetai ua liuliu alo o le lupe. Faafetai ua matala ia sega. Sau ia ina saini atu le miliona ua moomia e tagata. Ioe. E gatonu lava. Ua leva ona talitali i lagi vai o Aopo, pei o le tala e fai i le itulagi lea. Ua leva na faatalitali. Mafua i se a? Leaga ua alu ese le tagaloa susu sa afua ai ona to timuga. Tasi lena mea taua. Faapena uma le faatalitali, faatalitali ai nai itumalo ina ua lagona le leo o le a masaa mai le miliona i tamaoaiga. O tatou faapena, na ona faalogo lava, o le a le mea la e manuo mai o, ae fai mai, oe, ua taunuu meaalofa, ae vaai la i ai, fai mai, e, o afea ea a sau ai le tufa, o afea ea a sau ai le tufa. Fiu e faatali le tufa, fiu e faatali le tufa, a la e poloka, mafua na poloka, leaga le tagata sa tu i matagiolo ina ia sau le tufa i tua. Ae ina ua sau le article lea ma ou vaavaai atu, ai o lagona ia na lagona ai si fafine foi lele o ai foi, a, o ai si fafine foi lea na, lea na fai mai na tau atu ai le tala ae ona osooso ai lea o le pepe i lona manava i le fiafia. Ioe. Ai ua taufai osooso uma pepe i le manava o le itumalo, i latou sa faatalitali pea i lagi, po o afea a malie ai le faipule, sau ia i gasaini mai le miliona se i faagasolo mai tua le tamaoaiga o le Malo lele ua utu malemo. Ioe, ua utu malemo, ioe, vai o le Tagaloa Aopo iā Samoa atoa lava. E faapena, ioe. O lea ou te taumafai e valivali atu nai tala foi ia e faamatala ai le mea lea. Ah. Ina ua ou faalofa mai na ou faalogo na osooso ai lea o le pepe i lou manava. O tala na o le fiafia i lea foi tiga aua e le o matua. Manatua le tala o le ua matua le, a ua te i na ou fai atu, tiga Ioane. Ioe. Mai o le a ioe, ona osooso lea o ka fiola e o pepe uma e taatitia a le ua osooso lona uiga e kūkū. Ioe. O le uiga la o lau tala, ua leva na tatau ona ave i tua le faamanuiaga lea. Faafetai. Tō lou pulou ma ou faapea atu, faafetai i lau tofa Lealailepule. Faafetai i lou tu i le too ae e tepa i le ataata. Faafetai ua e tu ma e tilotilo, ua e tu i taumeasina, a ua e tepatepa i matagofie leaga e tatau ona faamatagofie le tamaoaiga o nai o tatou tagata mai le itumalo. Ioe. Ia lena, saini laia, ona ua leva ona talitali i lagi vai o le itumalo. A la ua afu isi, a la ua afu isi itumalo. Ioe, la ua matua tan, a, ua e ui lava i nai wheelbarrow e leai ni afi. Ia, a o le fiafia o nai tamaiti, aua lea na ta te toe mafaufau i aso ia. Ioe, a ta fealuai nei ma taugai se wheelbarrow a le faifeau po o se wheelbarrow a se aiga mauoloa na matou faanoia i na onapo. Tinana leai se afi o le wheelbarrow. Na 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 na. Ua feoai fiafia nai tamaiti. Ioe, ma, ma, ma fai solo feau. Ua augofie. Mafua i se a? Lea ua amata ona seesee malie mai. Lea ua see mai ia faamanuiaga. A. Ioe, e le tauilo o la ua matua toe tietie le loomatua i luma o le uilipaelo ae tulei e le toeaina a. E laga pasi atu lava o fale foi ia la e o i uta e, a. Na ona pasi atu lava o fale e vaai mai ai faapea mai ua matutua ma ia mea. Te i fai mai le toeaina, toe puna ae luma, puna ae luma. Ae vaai i le tuleiga a. Pepese fiafia ma sisiva. Mafua i se a? Lagona o le fiafia, ua leva ona fia avatu. Ioe. Tatou amata ia i wheelbarrow. Aua o le tele lava ia o tala ia e fai nei i le toatele. Au ia loke faasoa, tele o tala ia e faapea mai, ia e aumai ngā wheelbarrow e, tulou lava, e aumai ngā wheelbarrow e ai, e aumai ngā, oh, ai kou te manganga e avatu le cash. Ioe. E tou te mananao e avatu le cash. Ae se i e fesili ifo ma e fesili age, oe le tagata lea, oe le tagata lea e nofonofo e le i uua se uilipaelo, a lea e pisapisa fai mai e avatu le tupe. Se i e fesili ae ma e fesili ifo, mai le tutoatasi o Samoa, 1962, seia oo mai lenei tausaga, na i ai ni faigamalo na tufa ni cash? Se i e tali mai. Na i ai ni faigamalo na tufa cash? Ioe, sao ai pese a tamaiti, ah, no, cash, shoot, parara. Sole, se soia ia se. Ioe. E i ai se isi na tufa cash, ou te fia fesili atu lava, na i ai se Palemia i sona vaitaimi na sau tufa ni cash? Ae a faapea la na maua sau cash, avatu fua, ia ua motu lena pau falaoa. Ioe, ua motu lena pau falaoa, aua foi sa mogomogo atu ai iā oe ma e fiafia ai, ae no cash uma le toatele. Ioe. Lea la ua matua maua i i, ia sau laia, tatou no cash faa... Sau, sau se okay, sau e faafafine, sau laia, sau ka no cash faakasi uma. La ua ou fai atu, o le uiga lena o le mafuaaga e ala ai ona ou fia faasoa i le mea lea. Leaga a e silasila ane i alii, sole, o lea ua matuai ou a maua se iliafi. Oh God. Ioe, ou te sau mai Samoa ua masui lou tauau. Ioe, ou te sau mai Samoa ua matua masui lava lou tauau. Lea. Ioe, sasau, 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 sasau. Oh ka, oh ka, e sao ai le fale iku o Petelo, la felelei atu ai ma aoao. Ioe, a o lea la ua aumai sia faamama avega foi lele, sau le uilipaelo, sau le iliafi, sau agaese. Oka, oka, ou te le iloa po o toe maua mea ua papa blister ou lima i le tausaisaiga o le gaifi foi lea. Tulou lava le faafofoga a Samoa. Yeah, let's talk realistic foi lele o mea na tutupu. Ioe, ua, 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 ua alu ese le au foi lele laupapa. Ah, ae taatiatia mai na o le tama elea foi lele. Ia ke vaai loa mai loa lea sai sai. Na oo ia oe lena mea. Ah, ae vaai sa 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 fai o le makakupa, leai se foaga, leai se faili. Ia e uma aega ua matua papa ma pukapuka lima lakou. E leai lava la e mafaufau ae o e lea e tele ina faitio ma e faapea ifo. Talofa e. Ioe. Faafetai tele lava o ai na iluilu ma talotalo. A o le mea e sili ai ona malie, se o le tama amata. O si a tatou mea amata. Lea faatoa amata si alii. Ae toe foi mai la i lau tala lea ou te fai atu. Faafetai lava au ia, o lea ua matau atu, ua tala i tua le miliona. Now, talosia. Se ka mai mea ou te talanoa i le mea lea, o koe mea ese la ia. Ae talosia, sao a Leonia, kipi loa ma pau se vai, ia faalalua foi lele, ae sasai. Ae talosia ia, ae mamā ma sao le auala lea ua fai le mea lea. Mo'i a lau tala. E talosia ia, ae le o ni tua o patatua ona e le o toe mamao le faiga palota. Ia, ou te le popole au ia i ngā mea. Ou te le popole, afai o ni auala o ni faatosina, se i toe faalaga le toe 3 tausaga fai le palota. None of my business. Ioe. Ae pau lava lau tala, faafetai ua saini le tupe, saini le miliona, ave i tua, la e faatali mai le itumalo. Ioe. O lena. Ia te au la ia o le agaga lena na ala ai ona ou naunau, faafetai ua matala ia Sega le tofa ma le faautaga ia a le afioga i le sui usufono. Ia, sagai ane laia o ai o le tai, Faleata 3, na ua alu atu le galu muamua. Ioe, na ua faamalieina tulaga uma o le 200, 200 afe, na la alu atu. Ia, sau le isi lipoti, alu atu le 150. Ia, sau le isi lipoti, alu atu le 450, o le manaia. Ia ma faasolosolo atu ai lava faapena. Ia, ia te au la, taua tele o le ala lena na ou manao ai se i toe faasoa atu i le vaega lea. Faafetai, ia, i tulaga uma ua i ai le faatofalaiga aemaise lava o si itumalo ia Faleata 3. Tatou me'i mai laia i le isi vaega o le article lea ou te manao i e tatou update po o news na i luga o le tatou page a le Blue TV. Ua le saunoaga foi ina ua faatea se aiga lea na faatea mai nai Toamua ona ua tasi le tofa ia Ale ma Ulu ma o latou aiga, aemaise o le afioaga. Ku le tootoo ua tatau ona tafi ese ma le nuu, ia, i latou foi ia sa osofai e leoleo ma maua atu ai tulaga o vaega e faasaina. Manatua, lea ua faamanino lava le tofa ma le utaga, ia, molimoli foi se finagalo o le afioga i le sui usufono, le igoa matua ia Ale Vena Ale, le mafuaaga ua ala ai ona fai le faaiuga lea, ona ua le faatasi, a ua fai soo. E ui lava foi ua o lea tatagia mai, ia, o le aiga lea, o le latou fanua na faatau motu ua umia saoloto, a o lo o i totonu o eleele o le afioaga o Toamua. O le mea la lea ua tupu ai, ua tau felautoa'i ai ma le tele o finagalo ma manatu. Ua tele ai la le fetogiai faasoi o tuaoi ma eseese ai. Ioe, eseese ai o latou finagalo. Manatua la lea ua faatea ese uma le aiga e pei o le ataata mai o le faamatalaga i Samoa. Ia, ae pei o lea ua oo i le Matagaluega o Leoleo le mataupu ma faapea mai, ia, o lea ua o i leoleo e fai se sulufaga ina ia toe talia pei e isi loo matua matua lea e tau ataata mai ma. Ia te au la ia, taatia ia lena vaega e tuu atu lava i le va o le Tulafono ia lau i le Tulafono aemaise foi o le pulega a alii ma faipule. Ae se i ou toe foi mai e fai sina au tamai tala ma faasoa i le fesili lea, le fesili tutasi lea e faapea mai, e faamata e aiaiga e ni pulega a nuu, alii ma faipule, ni aiga pe faatea ai, e i ai se latou malosiaga e faatea ai se aiga foi lele ua faatau lava le latou fanua umia saoloto, ua pule ai latou. Fesili lena, o le fesili lena e fia tali. Faamata e i ai se aia, ia po o le upu lea tatou te faaaoga i aso uma, e i ai se feau a le afioaga po o alii ma faipule o se nuu latou te faateaina ese ai ia se aiga ua umia saoloto so latou fanua i totonu o lea lava nuu ma le afioaga. Ia, tailo i sou finagalo, ae ia te au foi, ou te ofo au se tagata ae ona faapea mai, e na te teena le mataupu lea, ma faapea mai e leai se feau a le afioaga. Ou te ofo lava au ia. A faapea e te faapena, lona uiga, e le tatau foi la ona faateaga e lou nuu, lou aiga, mai totonu lava o faiganuu, a o lea e te nofo lava i ou eleele. O Samoa, ua leva na soifua ma ola mai faiga nei. Na ona e siika i le nuu, na ona e fai masasa i le nuu, na ona e fai mafili i le nuu. Kasi le tofa, tu le tootoo, tafi oe. O agaifanua ia ma tu ma aga ua leva, matutua atu le toatele o tatou sa faia. O ai la oe e te sau ai faapea ua faatau lou fanua ma e pulea lou fanua, ae e sau ai e te sii lau ta i le nuu? No, no, that's wrong. Sese. Ia, o i latou la ia e fai mai e le tatau ona lotea fua leaga o le fanua lava o latou, ia, ae faapefea la pe a e faalogo atu ua faatea mai lou aiga i le tou nuu, a o ou lava fanua? Ioe. O le la tonu lava. E te pisapisa ae e faalogo atu foi ua le usitatai mai, tulou le tou aiga, e i ai le power o le village council e faatea ai. Yes, o faiga ua leva e le o ni faiga fou. Aua foi ne i tatou tuuaia polokiki, no, ua faiga lava na ua leva. In fact, e worse atu aso la i aso nei. Ioe, e worse atu aso la, ua le o toe faia ni tatou faasalaga foi ia o le, a, soloa le aufuefue, ioe, ai ma le teve, o a uma mu le foaga, ioe, o a uma ma ngā mau mea faapena, e le o toe faia ngā mea. Ae i le aganuu lava ma le faa-Samoa, a ua sese aoai. A ua sese aoai. O le faa-Samoa sao lena. Ioe, a ua soli le Tulafono, fai faasalaga, e i ai faasalaga a le nuu, e tau le au. O le ala foi lena o le tele lava o isi faafitauli, sa tele lava ina tau le au le foga o le faamasinoga seiavagana ua masaa le toto, tulou ma uma le ola. Ia ma nisi lava tulaga, ioe, matua matuia, a o le tama foi lele o lou kamikami lava, pe e ai le puaa a lou aiga. Kamikami lava, a, e popoa le matuamoa la e ua matua, ioe, 12 le koloai, a ua e popoa, e alu loa laia foi lele saka faalelei i uka, ae maua oe, faatea ai oe. Ia lena, e sau la le paoa o ou eleele ma lou fanua ma ou suafa e taofi ai oe? No. E te tulai lava ma e savali. O faateaga foi na, e se le o ni mea e faatea oti. E leai lava ma se isi ua faatea oti. O upu foi sa masani ona faaaogaina i na ona po, tama foi lele mai, e sala oti le nuu. E pei lava o se vaogagana ma se fuaitau e faamatalaina ai le ogaoga o le soligatulafono. Ioe. Ae leai lava se nuu e faavavau ai lava se le fiafia. E faatea oe nei, tumau lava ou eleele. O le pine o le tala, e leai la ma se isi, e le faapea a tafia ese le tou aiga ae taatia na o outou fale ma fanua, ona tou toe foi atu laia ua nonofo mai ai Siegi ma Simi. E le aiga i i. No, no, e le, e sa la i le nuu ona faia lena mea. E taatitia outou eleele, se i ai se ai, se i fua se kapu, se i aoaiga se lesona o le mea na tupu. Ia lena, ioe, o le fesoasoani la lena e tusa ai foi o lea vaega. Ia, aua tatou te taatia foi o la ua fofoga le faamasinoga, ia, tatou taufai tatalo, se tatou au tatou tau ona tatou talia le tulaga foi lele o le o a mea e tutupu i le soifuaga lenei. Ia, saili le tulaga o lona amiotonu e faasaosao ai le faiga o mea, ia ae ia faia foi ma le alofa i le tele o taimi. Polokalame la lenei vaega o le afiafi. Faafetai tele lava ia, ia te outou uma lava, le toatele o i latou i luga o lenei polokalame, uo ma paaga mamae, tatou feiloai. O le tautai ae mai le vaiaso lea, ia o le a tuuina sao mai laufanua o si o tatou atunuu pele o Samoa. Ioe, tatou feiloai i Samoa. Ioe, sau ta faatalofa, sau e pue se kaaka, oe foi le te tau ai maa mai. Ena, sao lelei le susuga Lucas. E mafua foi na tu le tootoo ma tafi oe. Se o lou le usitai lava ma ua sopo tele. Ae a e faaevaeva malie lava au oe, a, e leai se aiga e le paki Kerisimasi, paki. Ia a o le mea foi lele o lou faapea lava oe o oe o le a, leai. E te le a, ioe, manatua e uma ona e a, ona sosoo lea ma le e. E te a a, ia e e. Ia ae me'i mai le isi a. Manuia lenei afiafi, faamagalo se lamaga o le tautamalii, lafo i fogavaa tele. Ioe, tatou feiloai i le la foi vaiaso e momoli atu ai lo outou soifua, ia, ma so matou ola vaivai. Agalelei mai le Atua i toe taimi o lenei afiafi. Asiata Falemalu, Pio Vaoliko ma le tautua le Blue TV ma le polokalame o le Tautai Ae. Manuia le alo atu le weekend, faifai malie, faifai malie. Vai po o fai ni au ticket. Ia, o le faamoemoe o le Scopa. Aua e vaai ua tou silasila mai. Ia, lea ua taoto au ia ticket. Ou te evaeva ai ia i le dinner. Na o lou lako ou te ai, ou toe foi mai. Ioe. Lagolago ai foi ia le faamoemoe foi i le aso 3 o Iuni. Ia, taupuleola le agalelei o le Atua. Alofa tele mo outou, soifua ma ia manuia.